Caan ṭha sunglawi in pe le sal tu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Tuiṭum kan crusade sun zirnak ah ni tha bik ni Bawipa nin hruai thleng i zan lam tla kha program ṭhit awmnak um ruangah pali tiang ngaingai kan tlai deuh ding tla si le pathum le 45 hrawng ah mate ton deuh tla ban thei kan tum na camera pawl ziang ziang pawl tla tu tla men thei sim cia vekin tuiṭum kan zirmi sung ihsin a thinlung i um deuh te sut um i tlam si le sun hnu lam tla kan hmang caan tla kan ong le men ding ti neta bik zarh khat sung sermon tang lai ruangah tui sun ah kan sun kan zirnak neta bik ah Hebru bung sarih bung riat bung kua hrawng bung hra hrawng tla te atin tin kan rawi men ding i zan ah bung ruk sermon ah kan hmang i zan ah bung sarih lam tla bung riat lam tla kan rawi vivo men ding i bung 13 tiang si i tuisun i kan zoh tlang dingmi ka duhmi cu riantu ṭha sawn timi kan zoh ding i thukam thar riantu kan si timi thukam hlun i riantu le thukam thar i riantu kan zoh ding i riantu ṭha sawn ti kha kan zoh ding i riantu ṭha tiah sermon ka rak thlak dah i online ah cule hla phuah in fial i tawk ka thlen hnuah riantu ṭha timi hla pakhat ka ngan in sia zo te thawn music kan ziang lo i nan sak le ding ka ruat i riantu timi te khan thukam hlun i riantu le thukam thar i riantu danglamnak pawl kan zoh ding i cumi cu thukam hlun puithiam le thukam thar puithiam kan feng thiamnak dingah kan run zoh ding i Hebrew fiang ding hin ziang ṭul ve ti le Leviticus siar ṭhe ṭul ve. Hebrew Hebrew thoi ṭhenawk thei lo mi cu Genesis, Exodus, Leviticus timi kha maw puithiam hna ṭuan timi kha. Curuangah thukam thar i puithiam hna ṭuan fiang ding khin thukam hlun i puithiam hna ṭuan Leviticus cabu kha fiang te i theih ve a ṭul. Cumi hnuah ziang se danglamnak ti te kha caan um lo ruangah Leviticus lam cu kan kir nawn lo ding i kanmah te i ca kan siar tik i Leviticus kan siar caan paohpaoh le kan feng thiamnak dingah Hebrew lam kau tel phah phah sela cutin compare ring sela ti a ziang tin si timi te kha khami sin thukam thar riantu le thukam hlun riantu kan fiang thiam ding i tuiṭum ah kar khat sung kan crusade kan tlangpi a rundamnak maksak ti kha si. Rundamnak maksak ti kha si i cucu annih thukam hlun puithiam pawl cun a thlam in an rak langhter i curuah thukam hlun i rundamnak a thlam i rak tuahtu le thukam hlun i Pathian a rak riantu pawl cu tui ka simi Leviticus puithiam pawl khan si. Curuangah tuiṭum ah thukam thar riantu ti kha tuini kan zir ding cu si cu. Cule thukam ṭha sawn timi tla kha kan thupi ding si ruangah thukam ṭha sawn ti kha mizan ah ka simi thukam hi pahnih um i thukam hlun le thukam thar tiah kan ti. Cui thukam hlun cu ziang ruang thukam hmaisa kha ziang ruangah thukam hlun ah cang ti le Pathian a thar a tuah ruangah ti kha a si ahcun thukam thar cu ziang tin sawn rak tuah i ziang sawn rak nem hnge timi te kha pakhatnak ah kan ron zoh ding mi si i riantu riantu ṭha sawn tiah kan ron zoh ding i aw riantu ṭha sawn Hebrew kha bung sarih sin kan zoh ding i bung sarih bung riat bung kua le bung hra za te kan kom ke khasin sermon ah kan ṭheh man lo i hmuah hmuah kar khat sung tang lai i detail dem kan sim leh ding i mizan ah bung ruk kan sim i ka lungawi zet mi cu mizan ah hotel ka tlun hnu ah khan keimah bulpak messenger ah caan ron kuat ciamco i live in kan rak zoh ngai i Hebrew bung ruk kan feng thei dah lomi mizan na simmi kan ngai kan fiang var vi tiah minung 15 hrawng in bulpak in keimah lungawi thun ron sim i ka lung awi zet. Hebrew bung ruk hi kan feng thei dah lomi si mizan na sermon mi kan ngai hnu in fiang zet Hebrew bung um zia kan fiang thiam zo tiah Macau lam pawl siseh khi dangdang hmun um pawl in live i rak zohtu pawl in bulpak ah lungawi thun ron sim ka lungawi zet i ka sim duhmi cu Bible ca hi pakhatnak ah zir cu ṭul. Zir lo i theihmi le zir i theihmi cu dat bang lo. Asinain zir lawng khal in Bible ca theih theih ve cuang lo. Ziangahtile Pentecostal movement tlawng kan kai le cu kan view kha Pentecostal movement lawnglawng si tikah kha kan mai feh dan kan fehpi. Cun fundamental tlawng kan kai le khami lawng lawng kha in zirh tikah khan kan va zirhmi i kan kainak an theology le an philosophy lawng khami lawng lawng kan ring a si le cu Pathian thu theih kha har zet cu. Curuangah ti pakhat te kai tla hi fundamental tlawng ah kum li ka kai maw i fundamental doctrine cu cipciar nek nek in ron hok na hin maw ka sim nu cu Pentecostal movement ah kum li ka kai i Pentecostal movement kan ti cu BTI kum li ka zira cun thlacam tam thei thei thlasak hi tui tui maw thlacam kha mi lo ri kha rawl ul tam ti pawl ri kha thlarau mi kan rak ruah kan tungai tla kan rak thuai cumi hnu ah hlasak hi kut peng lo ta kha cu piang thar lo tluk ve ruah nak thinlung si maw Pentecostal movement ah kum li ka zir ṭheh hnu ah hei ti cun cang lo Pathian thu hi ka theih mi mal tuk aw tiah fundamental tlawng ka cer tikah kum li ka rak zirmi kha cu khuasia sau kho ti lo ri kha zirh sal cu maw kum li sung kha curuangah healing um nawn lo ti vek pawl prophet tul nawn lo ti vek ler kha kum li rin zir ka beidong mi su ziang si ti le BD ka kai hrawng i BT ka rak kai kum li ka rak kai la kha mino hruaitu ka rak si tlawng in khala cun kum li sung i khi kampat activity cangvai ṭha bik ti vek laksawng tla nak pek i cuisin Bawipa zarah ca lam khala khan kanmah ṭhibi minung pali sponsor ngah thei dingmi pali a hril ka si. Asinain thu kan simi crusade kan tuah tikah Pathian thu vek te te in suhmi kha khi fiang zetin ka thei thei lo. Thimnak ah siapa ziang ruang so Jesuh theipi a cam siat a rah caan si lo ti vek thlang maw? Kha Bible har deuh te in suh ti pakhat man theimi ka neih lo tikah ah ti ti rori cun cang thei lo ka ti. Fundamental tlawng kai kha ka duh thlang Pentecostal tlawng i sponsor ngah ding ka si nain ka duh lo ruang khan ka cawl i ka sin Bharat Baptist Bible College ah BD ka zir i cuti cun tui ka simmi kha cu a hlan i kum li ka zirmi kha cu thupan si ti rori kha ra tikah khan BD ka kai lai ca ka zoh dan lawm lawm tlai cu mak ziangah tile thu theih ka duh tuk thlang Bible ca theih ka duh tuk i cule ka nunnak hi har ka ti ṭheu mi ziang si tile farah fai tlawng kai kan si ka pa pastor si India i ka nu le ka pa ka khi santlai na ka phuang si lo ten maw India i kum ruk tlawng ka kai sung an ka nu le ka pa in India thong thum lawng in kuat thei luk rori in harsatnak rak tuar ka si i cumi ahcun hnipuan ka neih lo ti vek le hi ka ri a sia dah lo cabu ka duhmi ka lei thei lo le hi ka mitthli tlak ṭheo. Cule Bharat Bible College tlawng kan rak kainak hi leilung tlun i cabu zuarnak hi tum bik au em timi kha maw Dolos timi tinbaw pian rak zuarnak au em center umnak pi si Hyderabad hi. Cucu cabu hi ka zoh ring ring i ka lei thei lo in pawl ka va zoh i ka nga ni paisa ka neih te le ka lei leh ding tiah ka nga ni mi in fang khat nih tete in run kuat i paisa ka neih mi hi Pathian thu theihnak ding ah tiah hnipuan hman lei lo in kum khat ah hi diskhong thla December thla i au em kha cumi cabu ah khan cabu pakhat zakhat simi pawl tla khi 20 ti kan diskhong theu cu cumi ni te cu ka bawh ring ring khat in ka lei ka siar i cabu hi ka duh tuk i cumi ṭhan ti le khon ka daw tuk khatin ka siar ka siar asinan em ṭhiai ka ron kai ka feng mi cu ziang si ti le Bible tlawng kan kai doctrine kan zir tikah tu ka simmi kha mi pakhat a neih ciami a hmuh ciami doctrine lawnglawng kha zirh ring si ka kha study Bible pakhat a suak ka siar pakhat a suak ka siar ka neih thei lo mi kha a nei mi hnenah ka sang ka siar library ta ka siar cu tikah cu pakhat i simmi kha a dang ve vo tikah khan ka beidong si. Ziang ti le thimnak a fek thiamnak dingah Greek thiam ne Paul in Greek in a ti an ti ti Hebrew na ti an ti tikah khan Greek le Hebrew thiam ka duh tuk i ka the tiah ka zuam i Bahar kan kai lai ah Dr. Sui Lian Mang i naupa Abraham kan timi kha rak kai tlang si ni kha BTH si kha BD ka si Greek kan zir tlang cu curuangah Greek in ziro ka tin rak zir thawi ni kha rak thiam deuh na hak te tlak kai si tikah Greek ka van thiam deuh ka ti ka lungawi Hebrew ka van zir ka ti asinain What study ka van tuah study Bible pakhat ka siar pakhat pai Greek simmi le pakhat i simi bang awk cuang lo ziangah tile Greek le Hebrew timi cu tongfang pakhat te kha thimnak ah riantu ti vek tla kha Greek Greek in an sin pi a si le a sullam panga sawh thei ti vek si one two three an then cu Hebrew si kal le khan himi sullam riantu ti sullam cu cu vek tla si thei a si thei timi kha pahra hrawng an ngan tikah a simtu pa khan a sim zia sila Greek in cu ti ti tikah kha panga hrawng sin piami sungah kha fundamental pa nih amah zumnak thawn kaih deuhmi pakhat kha lak ring ti ka theih tikah khan ka beidong thlang. Cura Bawipa nih thla ka cam i cu Bawipa study Bible siar ruangah na thutak ka thei thei lo ding. Bible tlawng i doctrine ka zir ruangah na thutak ngai ka thei thei lo ding tiah Bawipa nih thla ka cam i ka sim duhmi cu cumi cia le Bible le study Bible le ca pawl kha pakhat ah ka ret nawn lo. Ka chim theithiam ti te pakhatnak ka ret nawn lo. Cun keimah Bible te rori ka siar thlang ding ka ti. Bible ka siar i Bawipa in fengter mi sawn kha midang a zirhtu ding kan si tikah ka zirh sual pang pai maw tiah study Bible nih teh ziang te a rak ti ve ti kha ka siar i ka feng hnu lawng ah khan study Bible ka hawl sal theu. Cule a study Bible te rori usa ka pe le ka tu ka su an bang dah lo cu simpia mi pakhat an bang awk lo. Cule Greek Hebrew kan rak uar tuk i ka rualpa an Hebrew na ti Greek in na ti ti siam ca Greek in ti rero Hebrew in ti rero hlah kan zir ve hau kho ziang hal le kan thiam ngai lo kha ka ti. Min el thiam le kha ti ti le ṭawng in thei ve nawn lo cu. Zir lo pawl nih kha ti ti le ṭawng ding thei ve nawn lo cu ti ka capo din sim mi si. Cule pakhat ka simi cu ziang si ti le kan rual pan Greek in na ti Hebrew na ti nan ti rero ai. Greek Laimi pa ni hi tlawng kan kai lai Greek le Hebrew thiam bik an timi ka va pan i Greek in rawl na ei zo maw ti tla thei cuang lo pi ti. Greek le Hebrew in rawl na ei zo maw ti man kan sim thiam lo ahcun ka sim duh min ruat hmanh u. Greek le Hebrew ruangah Pathian thuthup ngaingai ka thei thei lo ding ti ka fiang thlang cu. Curuangah cun tui ka sim ve kan a Bible cataro ri kha ka share cu mi hnu Bawipa in fengter mi pawl kha Strata Bible kha kau sal tikah tui ka lung awi zet mi cu tui ka sim mi pawl te te Bible cu theih thluh nga lo maw? Asinain Pathian in malte te a thuthup in theihter vivo tikah ka lung a awi zet i a cabu i zirh tla cu har zet cu tu thimnak ah hin a cabu i zirh te vek cu tu zan ah bung hnih bung thum bung li ti sermon cu mai thinlung dang a rat khale a khami zong i sermon in ṭul tikah kha asinain Bawipa in in zirhter vivo i keimah khal thazaang ka ngah vivo i cumi sung i sin Hebrew tla hi ka sim rero cia ve khan keimah khal malte te Bawipa in fengter i cumi sungah tuisun ah kan zoh dingmi cu rian tu ṭha sawn ti dingah khan thukam hlun riantu le thukam thar riantu zo riantu ṭha sawn timi sung ihsin kan run zoh ding i pakhatnak ah mani ah mi zan ah Hebrew bung ruk kan sim i kha riantu ti kan run zoh dingmi sungah khan in thul kan zaten Pathian in a tumtahmi hi leilung ah tuah suak dingin Israel miphun a rak hril hmaisa kha zo rak hril hmaisa Israel miphun cu ruangah hril hmaisa le ziang um hrul ne ta thukam hmaisa le thukam ne ta ti a hlun le a thar cu ruangah hrilmi le kawhmi ti vek ti curuah kan theih ringring dingmi cu Hebrew ca ngan mi cu ziang si ti le Israel mi pawl cu Pathian rian tu dingah Pathian in a rak hril hmaisa mi miphun so khawn si ti kha cu bungruk i mizan i ka simmi kha annih annih kha ziang an rak ti ti le tleunak sungah Pathian tleunak sungah ti kum 40 sung rori meisa rori in zan ah ti sun ah mi ro in ti cu rori kum 40 rak hruai dah mi an si an theih dah lo mi mana in kum 40 rori Pathian in a rak sawm lungpi sung rori in ti dai rak pek ti Jordan tiva kang sat lai an hmu Joshua hnenah ni a din lai rori an hmu nain in thlun ta law a kut cak an hmu nain a duhnak an thei lo kha ziang ate a kut cak an hmu nain a duhnak kan an thei lo himi hi a poi zet Laimi khalin Pathian kut cak kan hmu ti thluachuah kan dong ve ti van ruat hmanh u la maw Pathian thluachuah hi van siar ṭheo hman Malaysia cu ka khop tuk ka ning tuk zau e ti hlah cu lo maw Malaysia na thlen Laitlang na dinhmun ka hngilh hlah ka timi si kan nau halai ziar si phe ding um lo pi arti pum khat unau pali tlan siau ter si lo maw cu ka sim duhmi cu Bawipa i kut cak kan hmuh tikah le a thluachuah kan siar tikah a thluachuah lawng si loin in pe tui duhnak theih ṭul cu in pek san theih a ṭul so kho ti hi curuangah Israel mi kha ka nolh sal ding miphun pakhat sung i Pathian kut cak hmu tam bik cu ziang an ti Israel mi si cu asinain Pathian duhnak tuini tiang an thei cuang lo so kho khami si poi zat curuangah pakhat kan theih ding cu riantu ṭha sawn kan zoh ding ruangah in thlun kan zaten Pathian in Israel mi cu amah riantu dingah a rak hril hmaisa mi an si kha a fiang ti kha asile riantu hmaisa cu zo an si ding Israel mi kha zoh law Israel mi cu ka ti kha zoh law Pathian riantu hmaisa an rak si kha Pathian riantu an rak si kan ti men ding i curuangah Pathian riantu an rak si Israel mi kha cumi tak cu Pathian khalin ziang a ti tile ka dan kha nan thlun i ka thukam kha nan thlun ahcun ka lo hrilmi miphun na sin ti ti miphun thianghlim nan si ding i in thil kan zaten puithiam bangin keimah in riantu miphun nan si ding kha Pathian min si ding ti Pathian miphun Pathian hril hlei mi Pathian amah a riantu miphun. nan si ding. Asinain cui an covo co ngah ding cun ziang ati an ṭuanvo ṭuan hmaisak ṭul. Cui an ṭuanvo cu ziang si ti le ka dan thu nan thlun i ka thupek kha nan thlun ahcun ti ka thu thukam hlun ka chim zo maw tu cun a thar ka ron sim ding ruangah cuti si ahcun Israel mi cu Pathian riantu an rak si ti kha Pathian riantu an rak si i kha cumi cu amah riantu si dingin ziang an si ti le Pathian i hrilmi an si kha Pathian i hrilmi miphun an si kha Pathian i hrilmi miphun an si ti kha in thlun kan zaten cu ruangah Pathian in sun ah mero in zan ah meisa in a hruai kha asiahcun Pathian hrilmi miphun an si ti cule ziang an si ti le Pathian i hruaimi kha Pathian i hruaimi miphun Pathian i hrilmi miphun an si i Pathian i hruaimi miphun an si kha Cu ruangah ziang a rak hruai ti le meisa le mero in kum 40 sung rori te a rak hruai. Thlu tau lang zate. Cu ruangah thukam hlun ahcun an hnenah mero in a phuang a ṭheo. Kha thawinak a tuahtu pawl hmun thianghlim bik i thawinak an pek khalah Pathian in thawinak nan ron kenmi tu thisen ka cohlang a si ti hminsinnak ah ziang tuah mero rori in Aw, khat ṭheh ti khai khan sung kha kan feng thiam nak ding ah Moses kha Pathian tong ding ah tlang par ah kai ti lung zaten tlang par ah kai tikah tlang hmuahhmuah cu mero in a tuam ṭheh kha asicun tlang par ah Pathian a um ti lang langternak kha ziang in mero in ti atu kan nih te thlarau in leng ah si nawn lo in ziang sungah cu ruangah umpinak ṭha sawn ti, hruaitu ṭha sawn ti, dan ṭha sawn ti, puithiam ṭha sawn, ṭha sawn hle nan kho tu kam thar a feh timi kha si. Cu ruangah cun ka duh ṭheumi cu ziang si ti le kha Moses kha tlangpar ah a kai ti ti. Moses kha tlangpar ah a kai i Pathian thawn an biak awk ding tikah cui tlangpar rori cu me ro rori in a tuam khat ṭheh tikah Moses cu mero si a rak suah tikah a ti in thulung zaten a mithmai cu a tleu ṭheh. Zero a mithmai cu tleu. Pathian umpi ruangah ti. Ka si le ziang in umpi sung lam lenglam in lenglam umpi ti lenglam in umpi ruangah a mithmai a tleu. Asinain Pathian umnak tlang a suahsan hnu cu a mithmai tleu mi kha malte tein a ziam i a hlo ve. Ziang ruangah sunglam ah um loin lenglam ah um ruangah kha khami kha Korin koi khan ah bungthum ah a ngan mi si maw kha ka ron zau ding bungthum te kha me ro ka sim ruangah kha vek te te kha Korin kan zir lo kha le a um zia te kan theih le Korin kan siar tik le fiang thiam ding ruangah malte ka ron bet ta ding himi te ka duh zet cule himi Bible bung chang te hi Laimi pawl in oh hleicen Laimi pawl in kan lak sual tuk mi si ruangah pakhat te ka ron bet ta ding Korin kha zoh lo. Oh, kuat hnih Korin, sorry, kuat hnih Korin. Thukam thar a riantu pawl maw tu sun kan zir mi tui ka simi kha. Hiti kan ti tikah mah le mah porok kan bang sal pei maw mi ṭhenkhat vekin nan hnen in siseh a si lomi nan lungkimpinak cakhen ka ṭul ve si maw ron sal vivo ding in zoh law hiti hlei sarihnak tiang lam kan thleng ding i Cangruknak ah thukam thar a riantu kan si theinak cu amah i thazaang pek ruangah a si. Hlei sarihnak lam kan thleng ding maw? Hlei li sin ka hlei thum sin ka ron siar thawk kei kha dah lo. Kannih cu Moses vek kan si lo. Moses cu a mit hmai tleu a ziam vivo kha ziang a ti. Israel mi pawl in in hmu thei hlah hai seh tiah a hmai cu puan in a khuh. Aw kha nan zoh law. Tlangpar i a va kai ciah le tlangpar kha ziang na khat. Mero in cu tikah cui mero cu Pathian umpinak ti. Cu tikah mero sung in va um le Moses mithmai khal a tleu tlang i sia rak ṭum le ziang Pathian umpinak kha a ziam vivo tikah Moses in ziang mi phang thlang. Khami ka mithmai a tleumi a ziam lai kha Israel mi pawl an hmuh le ziang Moses nih Pathian in a umpi lo tiah fiang thiam maw? Sim na ka thiam maw? Pathian i umpinak kha mero in si cu. Cuti sen tlang i a ṭum te khan a mithmai kha ziang tin um ti. A ziam vivo tik le Moses in ziang mi phang thlang. Ka mithmai tleu a ziam mi kha Israel mi an hmuh le ziang Moses nih Pathian o a umnak a cem ti an ruat ding ti an hmu ding ti a phan ruangah ziang ti puan a khuh a mithmai ziam lai kha hmu lai seh tiah puan a khuh ṭheu so kho a ti kha ka ka ron bet ding. Hleilinak ziang ziang ti a si khale an thinlung sangka cu a pit thotho a si. Oh, Moses cu a mithmai ziang kha ziang ti si kha le an thinlung sangka cu a pit thotho a si. Tuisun tiangin thukam hlun cabu an siar tinin an thinlung cu puan in a khuh hai a si. In thluk an zaten cu ruangah Israel mi pawl cu tuini tiang thukam hlun an siar tikah thukam thar thei thei lo dingin an thinlung cu puan in a khuh lai kha na fiang thiam maw? Curuangah ziang ti Pathian sunlawinak an hmu thei lo ti. Curuangah puan in a khuh lai a si a ti. Kha dah law tuisun tiang a thukam hlun cabu an siar tin an thinlung cu puan in a khuh lai a si. Minung cu Khrih thawn an pehzom awk tik lawngah cui puan cu a hawk aw a si. Kha in thinlung an zaten cu ruangah Pathian umpinak, Pathian mithmai hmu thei lo ding i in dawn khamtu cu Khrih sung i kan um tikah hawhsak in kan um kha a si ahcun an ning direct an hmu thei lo ti kan nih cu direct kan hmuh theihnak dingah cui puan cu khuh in a um. Himi puan timi hi tui ka sim ve Jesuh thih lai khalah biakinn puan zar a tlek ruangah Pathian umnak direct in o kan feh thei timi pawl kha vek te na kaih ngah le a Hebrew kher kher a si lo ka sim fiang maw? A dang na siar kha le a um zia na ron kai ngah ding ho kho ka ti ringring ka si. Pathian thu kha kha cang hlei Cang 17nak zawn te hi ka ron sim duhmi Laimi si lo zawn kan lak ṭheumi cu si. Thlo zaten hi tawk hi Bawipa a timi hi thlarau a ti duhnak a si. Cule Bawipa i thlarau umnak kip ah zalennak a um. Ha, ziang a ti? Bawipa i thlarau umnak kip ah zalennak a um. In thulung zaten Israel mi pawl cu tlang hram hman an thleng ngam lo i ṭihnak in an khat. Ha, khuadawm hman an thleng ngam lo. Tlang hram hman ti. Asinain Bawipa i thlarau umnak kip ah cun ziang ti? Asile zalennak a ti cun pakhatnak hoi mi kan zalen ding. Ṭihnak in. Fiang thiam maw? Zalen ti le luat ti cu ṭihnak in ti. Aung San Suu Kyi i ramdang mi pawl hnen i a simmi thutawi te ṭhazat ka timi cu ziang si ti le let them free my people from fear a ti ti. Ka Kawlram i minung pawl hi ziang an ti ṭihnak in luat hai seh ṭihnak in zalen hai seh. Curuang Israel mi pawl kha ziang a ti ti le an nih cu ṭihnak an rak khat ti. Curuang an hnenah thlarau um lo cu atu cu kan sungin Pathian thlarau um ahcun ziang a ti Pathian thlarau umnak paohpaoh ah zalennak a um ti cu pakhatnak cu ziang si sual man thihnak ihsin in zalenter dan hnuai ihsin in zalenter khami kha Lai min ziang mi kan lak sual tiah ka ti ti le in thlun u thlarau umnak ah zalennak um ti duh pawi lam a fiang maw? Pentecostal movement in uar bik mi si ziang Pathian thlarau umnak ah zalennak ti duh pawi khir ti ka sim fiang thiam maw? Amah ka va do si lo ka sim Bible cang kan lak sual theu dan ka sim mi si maw? Cuti si ruah Pathian thlarau a umnak poah cun ziak ti zalennak a um kha a si le kan thu a sau pa ning Pathian nih hrilmi miphun an si ti. Cuti si le pakhatnak ah Pathian nih hruaimi miphun an si kha. Cuti a si ahcun ziang dingin Pathian a rak hril i ziang dingin a rak hruai ti le thlung zaten Pathian i tumtahmi vancung uknak cu anmah anmah hmangin rah suak dingin kha asi. Israel mi kha ziang nih a rak hril rah dingin thiam thiam te rah ti lawng ka sim ning maw? A ziang rah dang kha cu ka va tampi ka sim na lo ding i Ṭhimnak zoh law Israel mi cu ka ti ti. Israel mi cu ziang ding na rak hril? Rah ding in ti kha. Rah ding in ti cu ṭhimnak ah rah ding i a hrilmi an si. Cuti a si ahcun Israel mi cu Pathian rah ding i a hrilmi an si kan ti. Curuangah ziangmi an rah ding ti le Pathian i tumtahmi paoh si lo maw? Vancung uknak khal siseh, rundamnak khal siseh ti. Cu pawl paoh Pathian i tumtahmi paohpaoh kha anmah Israel mi hmang i rah dingin Pathian in a rak hrilmi an rak si ruangah anmah Israel mi cu Pathian riantu an rak si. In thlurang zaten si khal sehla rah theinak hrampi cu Jesuh kha a si. Kha a si ahcun thlung hlun ah khan an sungah Pathian cheng hrih lo cu maw? Thukam kuang men in cheng ti, biakinn sung men ah um ti. Cuti si ruangah cun Israel mi pawl in a le an sung lam ah Pathian um hrih thlarau um hrih lo ruangah thlarau rah an rah thei lo. Thiam maw? In thlun u. Cu ruangah rah theinak dingah Jesuh a pek. An pehzom duh maw? An pehzom duh lo ahcun ziang an rah lo ding cu. Cu ruangah Jesuh ziang a ti keimah ah pe u Ka sungah um u nan sung i ka um ahcun rah ṭha nan rah ding si ko sala Judah mi pawl in ziang ti na nu kan thei na pa kan thei Elijah a ra rih lo a cawnpiak chet tam tuk te cu ruangah Jesuh an pehzom duh lo tikah ziang cang thei lo kan ti an rah thei lo tikah kha Hebrew bung kan biak cu bung sari kan lu hlan te khan zat lo khami cia le an rah thei lo tikah ziang a ti ti le kha Caang sarih ka siar ding. Ruahti a rak hawptu leilung le lo a thlotu pawl hrang i a ṭhahnemmi rawl kung pawl a khotertu leilung cu Pathian i thluachuahmi leilung a si. Sikhalsehla hling le hrampi lawnglawng a khotertu leilung cu ṭhathnemnak zianghman a nei lo. Pathian camsiatnak a tong thei i meisai ur ṭhehmi a si leh ding kha mizat ka sim zo ti. I thluk an zaten rah ding i hrilmi an si nain an rah suah lo ruangah hau an si ding kha sia thiam maw an rah suah lo ruangah kha anmah Israel pawl lawng hril nawn loin si lo maw Israel pawl lawng in Pathian rian nawn loin Jesuh i zumhnak i a pehzom atu paohpaoh rah suak ding le Pathian i hrilmi si ding in leilung sem hlan i Bawipa i tumtahmi kha Pathian in thukam thar ah famkimter a tum zo ruangah Israel bul hril Gentile bul hril ti um nawn loin kawhhran sawn a din thlang ding si cu himi hi ziang ruangah ka sim theu ti le kan buai theu mi cu in thulung an zaten cu ruangah Pathian in Judaism ai ah Christian a din Judaism kha Christian ah a thleng si lo maw Ziang ka ti? Judaism ai ah Christian a din. Cuti a si le kha zoh law Judaism ai Christian a din ahcun in thlun u. Cu ruangah kawhhran a ding ding i kawhhran dan, kawhhran hruai awknak. Fiang thiam maw? Kawhhran dan le ziang? Kawhhran hruainak um tikah khitawk lam Judaism thawn himi hi ziang ruangah replacement tiah mirang an ti i mi hrek an ziang an ti. Kawhhran hi Judaism vek a si ti ti. A Judaism ta kha kawhhran i lak hi kawhhran hi chin tung tum maw? Chin tung ka ron hmang si cu. Curuangah ka sim cu fiang thiam maw? In thulung zaten curuangah kawhhran le Judaism hi a bang mi a si lo. Kha fiang thiam ti. Cuti a si cun kawhhran a din ahcun kawhhran in ziang mi an thlun ding kawhhran dan. Fiang thiam maw? Ziang mi thupek an thlun ding thupek thar Sinai tlang i pek mi si lo. Jesuh Khrih i pekmi thupek thupek khal a thar ding i hnaṭuantu a riantu pawl khal an thar ding i ziang hmuahhmuah a thar ṭheh ding so khaw kan ti tikah tuni ka sim nung ziang si ti le tuni cu tuini tiang kan zirok tikah peknak khal le ziang hina lam a hlun ti curuangah a hmannak khal le hi na lam pawl ah kan rawi ṭheh tikah si lo maw tuni tiang pastor tla ziang ah kan ruat kan ti Puithiam an ti ringring. In thlun u, pastor hi. Zaten pastor hi. Puithiam in kan ruak ngaingai le. Ṭhenhra ṭhenkhat hi. An mai ei ṭheh ding si. Na fiang maw? Pek ṭheh ula ka ṭuan ve ding si, puai hlawk tuk ding si. Si fiang maw? Tu cu kan ka cun ziang kan ti. Pastor pawl cu puithiam nan ti nain ṭhenhra ṭhenkhat nan pekmi sung a ṭhenhra ṭhenkhat si nan pek. Ka sungin ka thiam maw? Curuangah peknak kan zirok khale khoi tawk ah thlung hlun ta. Fiang thiam maw? Pathian hnaṭuantu kan zirok khale thlung hlun ta ve khi puithiam i lak kha a si lo so kho ka timi si. Cule pakhat ka ron sim sal dingmi cu ziang si ti le mi hrek in ziang an ti la la ti le in thlun ten zumtu muahmuah puithiam ṭhe kan si kha kha ti ti la la ti. Curuangah ziang pastor le kan nih khal a bang rep ti la la cu khami si cu in thiluk an zaten tuini i kawhhran a din hnu ah pastor pawl cu kawhhran enkawl tu dingah Pathian i thlarau laksawng kha a fiang maw? Curuah pastor le member a bang awk thei lo. Cuti si ahcun Reverend lawng in Reverend lawng in Bawipa zanriah pek seh ti cu tiang Bible thawn a sai lomi si. Curuangah Sinai tlang par dan kan thlun lo ziangmi kan thlun. Kawhhran dan te kan thlun ka timi si. Fiang thiam maw? Cak hi lam hi a thupi kan nih cu hi lam ta kha kan fiang nawn lo tikah ziang. Khi lam ta cule a zirhtu khalin mai duh zong zong duh le khi lam ta va lak sal duh le hi lam ta lak sal rawi ce ce hin feh ding a si lo so kho ka timi si. Kha cumi tiang cu ka ron sim leh ding i himi hnu ah ka ron zoh ding kha Israel mi cu rah ding ah a hrilmi an si ti. Asinain ziang a ti an rah thei lo kha in thlun u. Ziang ah ti le Israel mi pawl in Jesuh ah An pehzom a duh lo i kha a fiang ti. Cuticun Israel mi cu ziang ti Pathian riantu an rak si ti. Pathian riantu an rak si. Pathian amah riantu dingah a hrilmi miphun an si. Si khal sela an rah suak thai lo. Ziang ruangah an rah suak lo ti le rah theinak Jesuh Khrih ah an pehzom awk duh lo ruangah Pathian i camsiat min si ding i ti a hau mi an si ding so kho a ti mi si. Kha ka tiang ka tawp ding i khami cang si Hebrew bung ruk mi mizan ka sim zo mi kha kha asile cang kuanak ron zoh law ka duhdawtmi unau pawl hi bangtuk in kan sim nain in thluk zate nan nih thu hla ahcun lunghmuinak ka nei. Nannih cu thluasuahnak a ṭha deuhmi rundamnak nan nei kha. Asile bungruk cang khat ihsin tui ka simmi cang riat tiang ti Judah Judaism pawl a sim le ziang tiang ngan ka ti. Annih annih zumtu sim le ziang kan nih a si lo le ziang nan nih. Cu ruangah Hebrew ca a kuattu pa cu Judaism maw Christian pa? Judaism suahsan zo i ti. Christian i um zo si ruangah a hlan i Judaism thu a sim zik le ziang a hlan kan pupa san ah cun si lo maw? Curuang an curuangah Hebrew bung ruk cang khat sin cang sarih cang riat tiang kha Israel mi pawl Pathian i a rak hrilnak le a rak kawhnak a rak hruainak pawl ti vancung lasawng pawl a peknak ti sikhal sele an nih cu ziang ti Jesuh zum duh loin an tluk sal ruangah sual sirnak kirpi sal thei an si nawn lo ti a sim a sim le Christian a sim zik le ziang ti thlang ka duhdawtmi unau pawl hi bangtukin kan sim nain ziang ti nan nih thu hla ahcun lunghmuinak kan nei a si. Nan nih cu ziang ti nan thlun zaten thluasuahnak a ṭha deuhmi rundamnak nan nei ti kan thei a si kha a fiang ti. Thluasuahnak khal ziang a ṭha deuh, rundamnak khal a ṭha deuh, riantu khal ṭha deuh, dan khal a ṭha deuh, a ṭha deuh hlir so kho nan co ti kha oh khami chia sin hi bung ko lam tiang sim ka duh ruangah caan le fe rang zet kha mizan i sermon ka siar mi a simi ka sim an nawl mi hlei thumnak ka fe ka fe pi chi mai ding. A felmi Pathian thukam kha Pathian in amah hnak i a tum sawn hmin sal ding dang a um lo ruangah amah le amah hmin sal in Abraham hnenah thutiamnak a tuah. Kai thil ka zaten Pathian in Israel mi cu amah riantu dingah a hrilmi a si i Israel mi cu Pathian thukamnak a neitu an si. Kha Israel mi cu ziang si ti? Pathian thukam ti. Pathian thukam. Oh. A theitu kan ti ke. A theitu an si. A neitu ti khal ti an si. Cu tikah anmah hringsortu Hebrew mi pawl kha zo si kan ti. Abraham ti. In thul kan zaten cu ruangah Pathian in Abraham hnenah thu a rak tiam. Kha Abraham hnenah ziang tiam? Thu tiam. Asile kha himi kha Hebrew bung ruk ah ziang a ti ti le Pathian in Abraham thu a tiam kha dah lo. Cu ruangah kan ron zoh dingmi cu Pathian in Abraham thu a tiam kan ti. Cucu a hril ruangah a tumtahmi muama Abraham te sin fa hmangin famkimter dingin Pathian Abraham kha thu a rak tiam a si a ti. In thluk zaten Pathian in thu a tiam awk tikah amah nak i a tum sawmmi min a um lo ruangah amai min a hmang. Fiang thiam maw? Kan nin thu kan kam awk le ziang kan ti. Oh, zo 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 min kan hmang theo. Oh, thungai thlak thi nunnak ri sia cun ziang Pathian min in salin thu kam awk kan ti ti. Himi si ka duh zet mi cu ka van bet ta lo lo ding ah. Joseph kha ziang ruangah Potiphar in a zum tuk ti le ngai hmanh u. A nu Potiphar in Potiphar nupi in na um lo chungah na salpa in i kai hrem tum ti ti sualpi i tum ti ti Potiphar in a zum lo so ko. Sinain nupi le i a hmuh ṭin ve na na si lo maw? Ziang ruangah Potiphar in a zum lo ti le Joseph in nun zia nitin a hmuh tikah thupan a per dah lo i cu ve khin minung sual thut ti ti vek te a um thei lo ti a thei tuk mi si cu ka ron zoh ding cumi cia le ziang a ti ti le kha zoh lo Potiphar khan Joseph in ka nupi sual a tum ti thei ngai ngai sala thusut loin a that ding. Thei thiam maw? Ziang si a sal si ti. Zoh thuron kha ṭul a that thei asinain Potiphar in ziang ruangah a ko ti le Joseph in nun a hmuh ringring tikah ziang cu ve ka sual thut ti pawl ti asilo ti a theih tikah a ko i ziang a ti ti le kha ka nupi nin sualpi tu ma ti na sualpi maw ti a sut in thlur ngan zaten Joseph Joseph in sali thusim cu zo nih an ngai cuang ding kha ngai ta lo ziang ti a report tu a hmu a tin tu kha zau oh pi ti siangpahrang pi kan ti men ke ti asile khon an ṭin pa kha teh sal fiang thiam ti cuti si ruang ziang ti ti le ka sualpi le sualpi lo le misual ka si le si lo si ziang ti sal i thusim cu zamin so an ngai cuang ding tiah ti kha kha mizo i video mirang i an zaih mi kha mizo an let i ka zoh i ka duh zet mi cu ziang si ti le sal i thusim cu zamin so an ngai cuang ding a chim nu ziang si ti le cu ti a si ahcun a ti kei in sal in ka sual le sual lo ve ti rel rero khal sela Fiang maw? A hmu ṭin tu nu le sal dinhmun kha a kuak tuk tikah sal i thuchim cu zoh in a lung a lung cuang ding tiah ti. In thlun u. Potiphar in nangmah si hlah sehla thusut loin an nunnak ka lak ding. Na fiang maw? Tlun kha ṭul lo ti. Na salpa na nupi sual thum ti le a ral khalin ziang rak that u a ngah ti. Ziang cumi order a pek men lo. Joseph i nun kha a thei fiang toro ziang ti le cumi che le ka ron sim duh mi cu in thlun ang zaten Potiphar in nangmah na si ruangah thusimnak caan ka lo pek i na Pathian min salin kha ziang ati oh Potiphar khan ziang a thei Joseph in si lo maw a Pathian min a sal hnu nu siang thing man a thuphan cu ruangah cam kan siat zik khale ti Pathian min in ti cu ruangah amah Pathian sawn cu ziang ziang hmuahhmuah lak i tum bik a si ruangah thu a kaamawk mi a tuah teng teng ding ti camsiatnak min sal ding a um ve lo ruangah ziang ti amah min sal in amah le amah min sal in Pathian thu a kaamawk in thlun u a sullam cu Pathian i thu kaami paohpaoh cu a tuah teng teng ding kha thiang thiam maw? Cu ruangah amah Pathian min dang sal ding a neih lo ruangah ziang ti Abraham nan thu a kam khalah ka tuah teng teng ding ho kho ti thukamnak amah min a sal a si ti. Cu ruang ka duh zetmi cu Joseph kha ziang a ti ti le Joseph in a Pathian min a sal hnu hnu thuphan a per dah lo ti kha a theih ruangah na Pathian min sal in ka thusumi hi in sang aw a ti. Nupa sualnak cu nan tuah maw ka nupi thawn a ti. Ka duh zetmi cu tuah hlah a ti. Ziang Joseph in a simmi hi man ngai man. Hi mi cu Rom bung riatnak i Pathian kan thlun kan zaten Rom bung riat cang 28 Pathian in amah a duh dawtu pawl le ziang ti mi hmuahhmuah hrang si ma Hi mi Rom bung riat cang 28 hi ziang mithi inn khala kan siar ti. Mi vansiat an ton khale ziang ziang hmawai Pathian in than ruat kho a sign lo khomi tla kha in thlun u Rom bung riat cang 28 hi Pathian in amah a duhdawtu hrangah duhdawt mi duh duhdawtu cu ruangah khami a simi cu ziang Mizapi dang si loin Pathian a duh daw ve tu ti zo maw? Piangthar hmuahhmuah tla a sai lo. Pathian na ṭuan hmuahhmuah tla a sai lo. Ṭuan hmuahhmuah le piangthar hmuahhmuah lakah Pathian a duh daw ve tu ti ho kho Bible hi theihthiam cu ka ti kha. Pakhatnak ziang a ti Pathian in amah a duh daw ve tu le in thlun u amah in tumtah mi nei i a kawhmi hrangah cun kha mi mi hmuah hrang si maw? Pakhatnak ah Pathian a duhdawtu, pahnihnak ah ziang amah in tumtahmi nei i a kawhmi hrangah cun asile Moses kha sorry Joseph kha Pathian in a par ah ziang mi a nei tumtahmi fiang maw? Cuti a si ahcun ziang si a tumta Abraham nih ziang mi thu rak tiam zo ram ka lo pek ding i miphun tumpi ah ka lo tuah ding si khal sehla na miphun pawl cu miphun dang hnenah kum 400 cumi kim ding cun Pathian in zoh a hril thlang Joseph kha Egypt ram i Aw a feh hrimhrim ṭo a unau pawl in an zuarmi tla kha Pathian in ziang tumtahnak kim thei dingin cuti si ruangah an zuarmi khal Pathian a ṭhalam in Joseph ram a khan sak Potiphar nupi nih sual a puhmi tla a ṭhalam in a riah ziang ruangah Joseph cu Pathian a duhdawtu le Pathian in tumtahmi nei a hrilmi si ruangah a si ti kha pakhat pakhat kha lo sut ta ding. Vungpi pa man maw? Daniel an thlaknak kiosak khur ah khan lo thlak sehla di hi him dam te le sual zum maw? Zianga Daniel Pathian cu na Pathian si ko wal. Na saih si lo maw? Ziang ruangah? A ziang ruang te so na saih si awk lo. Daniel Pathian cu ziang na Pathian si ve ko si. Ziang ah so na him cu na zum lo. Ha. Tlangval nei khup ti na rual pate nang na min zau. Zau he. Chaw sui. Oh, chaw sui ti. Ka lo hngilh lo ding chaw sui cu kan rual pa um. Se Henry in thei. Rual tlaw kai kai lai chaw sui tu revival pa sat tuan cu. Be rian tlaw kai lai kan fara tuk cio zia mai kan den le. Hmuihmul sau nawn pin suah cu. Chaw sui zia sa na hmuihmul da zuat. Ka la lai bang i me lo kan ti. Eh, ka la ram ah cun zuah ṭul. Ai ti. Thaisun kip sun a rak ziah. Ziah son na ziah sal te. Belet lei nak ka nei zo ti dak si mai. Bible tlong i fara cu mo. Belet van nei lei nak ro kan nei lo sa dum cu. A rak zuah mi kha ziah sala belet a rak nei lo si cu. Ziah son na ziah sal te belet lei nak ka nei zo si mai. Ah, ka hngil ka hngil thei lo ta hala kan tong a theu lai. Kha a si lo le khan tlangval nei khup le chaw sui ti. Sarak le Mesak le Abednego an thlaknak ti. Meipi sungah lo thlak kha si le nan kang nan zum ma? Ziang ah. Hril cai min si lo ruangah ti. Lo hril ve thei tho si si ti. Atu ta lo hril mi zong nan si. Kha asinain khami si cu kei tla in thlak seh ziang ka kang ding. Na fiang maw? Kan fiang thiamnak dingah tirhthlah pawl kha sarang puk ah an thlak ti. An luat nawn lo pi. Thiam maw? Curuangah Bible hi theih fiang ṭulmi cu amah Pathian in tumtah nei i a kawhmi kha tu ka simi cumi ziang si ti le Daniel hmang in si lo maw? Daniel Pathian cu thil ti thei Pathian si ti min thei hai seh tiah tumtah nei a kawhmi si ruangah an thlakmi khal kha Thiam ti Pathian sunlawinak hrangah sarak masak a na kawh khal cu vek thotho kan nih kha tuah an nih Pathian kan Pathian sinan si lo maw? In thlak ve hai sela ziang. Oh, zial kan thleng man lo ding ka ti kha. Khati si ahcun an nih Pathian kha a cak deuh kan nih Pathian cak lo si cuang lo fiang thiam maw? Amah Pathian tumtah nei i a hrilmi le a kawhmi an si ahcun kha tumtah tete kha si cu khami kha. Curuang kan theih dingmi cu curuang tu ka sim vekin Joseph kha si lo maw? Joseph ka duh em em mi cu ziang a ti ti le siangpahrang pa cuti i Potiphar nih maw cuti mithmai ṭha i pek i ka simmi na zum ding ahcun ti nupa sualnak hi ka tuah hrimhrim lo a ti. Ziang ruangah ti le Joseph i Pathian in hi vek tuah hi a duh lo i thisen luannak a si ti ka thei ti so kho. In thil kan zaten Potiphar in ziangtin na thei a ti kha na fiang maw? Pathian a duh lo ti ka thei ti cu maw? Asile ziangtin ziang vek experience in si lo maw? Ziang vek na tonmi experience in so Pathian a duh lo ti na theih a ti ti. Cumi ce le Joseph in ziang a ti ti le unau 12 suak kan si ti maw? Unau 12 suak kan si i ka pa cu Jacob a si i ram nei lo in khual an rak tlawng ti. Cumi ah ziang a ti ti le farnu pakhat te dina ti min nei ti. Farnu pakhat te kan nei i Sekem khua kan va thlen lai ah ziang an ti ti le an siangpahrang pa i fapa puai a ti. An va zawh ve tikah an farnu te kha an siangpahrang pa i fapa in nupa sualnak tuahpi. Fiang thiam maw? Cumi cu Joshua experience hi cu. Sorry, Joseph. Curuangah ziang a ti ti le kha ziang mi hmuh ti le a farnu neih sun rori ti an thin na tuk ve cu. Curuangah ziang a ti ti le ngaithiam an rak dil i ka pa Jacob nih a si lo maw? Ziang khalo in ngaithiam uh la in fialmi paohpaoh kan tuah ding i kan Pathian biak ve uh nan ti le kan be ding kan sual si si lo maw? Cura cule nan vun zim tan ve nan ti le kan ta ding tawi zong in cumi lungkimnak an tuah ti. Cuti le Jacob in ziang ti cu ti rori i in ti si ahcun nan vun zim tan ve uh la si lo maw? An ti i aw tiah lungkim hnu ah an vun zim an tan i ziang hmanh an tuah thei lo lai ah ka u le pahnih an thin heng i ka thiam maw? An that ṭheh ruangah nu dik lo tak i nupa sualnak tuah cu ziang thisen luannak a si ti hi ka ton ciami in ka thei ruangah na nupi hi ka sualpi ngam hrimhrim lo tiah a simmi a si. Pathian sunglawi seh. Ka sim fiang maw? Curuangah Joseph le Paul hrangah cun ziang vansiat tuk i ruahmi a farnu an kaih hremmi khal kha Midang hnen i tuah ve lo dingin Pathian a hrangah ting kha an sa ṭha bik fiang thiam maw? Aw cu mi cu in thil zaten cu ruangah thukam hlun ah cun zirhtu Pathian kha dan hmangin profet hmangin a um. Kannih cu kan sungah um ding. Hallelujah. Cumi na feng le si ka lo ti khoi tawk hmun a thlen kha le hmun kit hi biakinn aw biakinn sung vek na ruat thei ding i hmun tinah biakinn sin na nun le lenglam na nun cumi danglam lo ding cun ziang a tul ti le zirhtu thlarau thianghlim kan sungah aw cumi um ding cu Pathian i leilung sem hlan i si a rak tum ta mi a si i cumi cu a thlam i tuah ding in Israel mi pawl cu Pathian nih hril hlei mi le silo a thukam a kentermi an rak si i Abraham nen khala thu a tiam i cumi cu tuah suak dingin lenglam ah ziang a tuahter ka ti vunzim a tanter. Curang Abraham san i hminsinnak cu vunzim tan ti i thulung zaten Efesa bung khat cang 13 rundamnak a lo thlentu Pathian thutak kha nan theih i nan zum tikah Pathian fa nan si hminsinnak amah khan cu Pathian in Thlarau Thianghlim a lo pek. Asiahcun thukam thar ahcun lenglam sun lo ziang sunglam hminsinnak ti. Cun Pathian dan thu kha lenglam a um nawn lo sunglam ah Pathian in ka ret ding a timi cumi cu a ret hlan ah kan sung i thlarau a um hlan ah Israel mi pawl cu Pathian i riantu ding a khawhmi an si i Pathian i thukam a theitu an si i cucu an pupa bik a simi Abraham hnen kha thu a rak tiam i cu a thu tiam cu tuah suak hrimhrim ding in thlun zaten Pathian in a thukam tuah suak hrimhrim ding in amah hmin salin kha ziang ati amai hmin ti amai hmin sal rori in ti sullam cu tuah teng teng ni tinak si cu amah min sal rori in thu a tiam kha. Curuangah Pathian cun kannih cun Pathian min sal thu kan tiam ti ani Pathian cu amah nak i tum sawn an um lo ruangah kha thil ko ta cu ruangah thukam hlun puithiam pawl in puithiam hna an ṭuan zik le Pathian min sal in siatcam in thu an kam ṭheo kha kan thiam maw? Atu American tamara pawl hman ziang ziang an kap ṭheo. Bible ca keng si lo maw? Kha Pathian thu ti curuang khatin an kaam ṭheo mi si ka ti mi si. Oh, nanmah Malaysia hrawnghrang oh, ka tin phun dang ruat lo maw? Delhi hrawng refugee so mi pawl hin hi vek thu rel cu nuam lo zet nan. Malaysia ka thlen lai i ka riah sia dikmi pakhat cu ziang si ti le ka Bible tlawng kai pi pawl hrek khat hlan lai ta kha maw tu cu ka lo thei lo maw khami pawl USA an feh i cumi Malaysia 2012 ka rak thlen i ka theih hmaisa bik mi ka riah sia zet mi cu a hlan ah cun UN siau zanga hin ziang Bible ca hi fiang maw UN zongah Bible ca rori kai i thupan ka per si le himi Bible ca sung mi camsiatnak ka par ah thleng seh tiah UN rori ah Bible caan thu rak kam sam kho si. Thlema sa maw? Cumi cu midang pawl in an kaam cu poi ka ti lo e. Theithiam maw? Kan fara tuk si. Fiang la maw? Tu ka si ve kan ti. Pastor rori khalin Bible ca kai in tu UN nan hmai thu ka simmi hi ka, ka thu pan si ahcun ziang. Himi Bible chung i ummi camsiatnak hmuahhmuah ka par ah thleng seh tiin UN hmai ah Bible ca thlir in thukamnak an rak tuah cumi ah ka rualpi pastor pawl an rak tel. Ka riah sia zet mi si. Cucu phun a rual te maw ka fel ka ti dah si lo maw? Cumi cu ka theihmi pathum lin um ruangah USA ka va fei pastor an tuan hnu khalah bulpak tein ka va tong ziang ziang ka ti. Rual kan harsat tuk ruangah ram thumnak thlen kan duh ruangah Bible ca kai rori i zu en i thukamnak camsin na rak tuahmi kha rawl ul in Pathian hin a ngaithiamnak di lo ka ti. Ka si fiang maw? In thlun u. Puithiam kan si zo ruangah mi sual thlah sak kan ṭul lo. Na fiang maw? Puithiam kan si zo ruangah kawhhran thu ka dudu ka tuah ve the a sain lo. Na fiang maw? Mi maw puithiam kan sinak cu ziang sual thlah sak ṭul nawn loin nangmah ten na khuk na bil le sual thlah theinak na neih zo ruangah cumi cu tu lawng ka simi si lo US ram khal ah ka simmi si Australia Canada khal ka sim si cu ruangah cu camsiatnak nan turnak nan rak tuahmi kha ziang nan par i a thlen lonak dingah sual sir in rawl ul in thla camu le Pathian hin a sual sirnak di ruh tiah ka au ringring mi si. Kha cu cucu an nih khal in an rak tuah ti le kha in thlun kan zaten cu ruangah thukam hlun riantu pawl cun puithiam hna an ṭuan zikah camsiatnak tuah in thu an kaam aw ṭheo. A fiang maw? Zo pawl in cuti si ahcun thukam hlun i puithiam pawl cu zo Aaron i tefa pawl cu puithiam an ṭuan zik paohpaoh le aw Moses dan vek in ti cumi thukamnak camsiatnak tuah rori in thu an kaam ringring ṭheo so kho in thlun in thlun si khal sehla Jesuh Khrih kan puithiam sang bik cu camsiat i thukam ṭul loin kha na fek thiam maw? Zo i puithiam si dan ding vekin Melkhizedek ani cu Moses dan vek tla si lo ti Pathian amah rori in kumkhua puithiam le kumkhua siangpahrang si ding a rak hrilmi si ruangah Moses dan a um hlan kum 430 ah Pathian Abraham nih thu a rak tiam cia vek a rak kaam vekin Pathian in kan nih kan puithiam sang bik Jesuh cu Melkhizedek vek hrilmi a si ti kha tui ka simi kha bung a bung ruk ti aw a rawi in khami chia le tui mizan i ka ron siar mi ka sim man lam te ka ron bet chia ding kha ron zal aw khami ka pe ding maw cang hlei ruknak bung ruk cang cang hlei ruknak maw mi pakhat khat in siat a serh tikah amah hnak i a tummi i hmin salin a tuah ahcun thu elawknak a um thei nawn lo. Pathian cu a tumtahmi a ṭhin dah lo. Cui thu cu a thutiammi a cotu ding pawl hnenah fiang fiangte i langhter a duh ruangah a thutiammi tlunah amah i hmin sal in thukamnak siatcam in a bet hri si. Hi thu pahnih hi thleng theih lomi an si i Pathian khal in hi thu par ah thuphan a per lo. Cuti si ruangah amah thawn humhimnak a ngahtu kannih pawl kannih pawl hi tamzet ralṭhatnak le thathawhnak kan nei i kan hmai i ret ciami beiseinak cu khauh zetin kan pom hnget a si. Hi beiseinak hi kan nunnak hrangah lawng colh ternak thirkawn bangtuk a si. Kan hrangah himnak le hnangamnak a si ruangah vancung biakinn puan puanzar kha lanhtarhat in a sung i hmun thianghlim bik ah a thleng a si. Jesuh cu cui hmun ah kanmah i aiawh in a rak thleng zau i Melkhizedek puithiam si dan in kumkhua puithiam sang a cang zau a si. Pathian sunglawi seh. Kan thluk zaten thukam thar riantu kan puithiam sang bik ding cu kha a sia cun tui ka sim ve khan a si le Israel mi lak i sin Aaron tefa in puithiam an ṭuan ti kha Aaron tefa puithiam a si le an zoh ding i Aaron tefa puithiam an si kha an si dan ka ti ke cuti si ahcun in thlun kan zaten Thukam hlun ahcun thukam hlun ahcun sual nan tuah tikah nan sual nan sir ahcun nan sual nan sir ahcun ziang te ka lo ngaidam ding in hawl ahcun in hmu ding fiang thiam maw ka dan nan thlun ahcun thluasuah ka lo pe ding curuangah thukam hlun ahcun ziang a hmaisa ka ti minung i tuanvo Tuanvo le ziang covo in thul kan zaten thukam thar ahcun covo a hmaisa ding. Fiang maw? Ziang ti? Covo covo a hmaisa ding maw? Khami takha thukam thar tu chun kan ṭhen a si maw? Curuangah na feng dingmi ziang si ti le thukam hlun ahcun ziang a hmaisa tuanvo thukam thar ahcun covo kha a si le thukam thar a hmor an bawknak takte kha a sutlu te kha maw in thul kan zaten thukam thar ka tuah tik cu caan a thleng ding i ka dan thu cu an sungah ka khum ding kha ahcun tel maw in hawl ahcun ti maw ziang ti thlang minung lam tuah ding a hlon i amah Pathian rori in a tik cu caan a kim tik i a tuah ding hmuahhmuah kha in si hmaisa ding in thlun cu ruangah kan covo in pek hmaisa ding kha a si ahcun thukam hlun ahcun ziang a ti ti le nan sual nan sir ahcun cu ruangah Jesuh ratnak ding thu rel ne ta bik tu kha zo kan ti Johan cu ruangah ziang mi thu tang ṭha keng nan sual siru nan sir ahcun ngaidam nan sin nan sir lo ahcun nan thi ding si lo maw cu ruangah ahcun timi cu khoi na cem ding Johan ah Johan ah ti kha i thluk za ten cu tikah Jesuh a ra i Jesuh in zum u ziang a ti Curuah Jesuh thuthang ṭha cu ziang si thlang ding. Oh kha ka church te kha ko si thlang la lai. Keimah le ka fing khoi ve lo ziang kha lo le kha. Bible sungah ka zepi Bible ka tan theu sia sia van an rak long ring pante. Khi keng la la cu khi. Himi pa himi cu sia pai hman mi si ti rak ret ve ding sinan si. Kha ziang ziang kha ron lo Johan cu kha prophet i an simi cu ziang si ti le sual sirnak thu ti. An thil kan zaten David sana thukam kuang ah Pathian a um i prophet sana Solomon biakinn ah kha na fiang maw? Amah le a san te ten si lo maw? Amah le a san te te in hminsinnak pawl kha ti. Adam san i rundam kan si dah ding hminsinnak cu savun. Abraham san i hminsinnak cu ziang? Vunzim tan. Moses i hruaisuahmi pawl hrang i hminsinnak cu ziang? Sabbath. Cu ruangah ziang ruangah kan nin Sabbath kan ul lo ka ti. Egypt ram i hruaisuahmi kan si lo, saltangmi kan si lo. Kan nih cu kan sual saltannak sin Jesuh i rundammi kan si ruangah Israel pawl hminsinnak Sabbath le kan nih a sai lo. Fiang thiam maw? Abraham san i hminsinnak vunzim tan le kan nih a sai lo. Kha in thil kan zaten cu ruangah kan nih cu hminsinnak ṭhasawn thlarau thianghlim kan co. Fiang thiam maw? Cu ruangah cun hminsinnak ṭhasawn kan co ahcun lenglam hminsinnak si nawn loin sunglam hminsinnak thukam thlarau kan co thlang ding ruangah khami tak kha mitui kuan nih Korin ah khan ziang a ti Pathian thlarau umnak paohpaoh ah zalennak a um ti sullam cu ziang in thlun u dan thu ihsin kan zalen i sual man thihnak in kan zalen zo fiang thiam maw? Cu ruangah ralṭhan an khat ti aw khami kha ron bep sal ding kha ron zoh law cumi chiah le Johan san ah cun baptisma kha si kha in thlun zaten prophet pawl in nan sual sir u tiah thu an simi kha asile Solomon san ah milem an biak ti. Solomon san ah milem an biak tikah ziang an tuah ti le milem an va biak tikah Pathian in Babylon ah siseh Assyria ah siseh sal ah tangter sal ti. Cu tikah cun kan theih dingmi cu kan thlun zaten cu ruangah sal an tan tikah biakinn an nei nawn lo i kha thei maw? Khami lai a cu biakinn kha pakhat te na theih dingmi cu maw, pastor tam tuk khal in ṭhenhra ṭhenkhat le peknak thu kan sim tikah ziang kan ti ṭheo ti le ṭhenhra ṭhenkhat cu biakinn kherkher ah ti pawl ti ka sim duhmi cu himi khan an buai bikmi si cu. In thul kan zaten kan theih dingmi cu Jerusalem biakinn le thukam thar biakinn an bang nawn lo. Thiam maw? Pakhat te ron ruat ta hman. Jerusalem ah khan biakinn pazat nei pakhat lawng in thlun u minung ting 60 in biakinn pakhat an ṭawm. Na fiang maw? Ting 60 ka timi cu khi an tam tuk ka simnak maw? Curuangah miphun pakhat ka ziang a si lo maw? Moses nih hruaimi lawng hman ting 40 ting 50 kim ti ti kan van theih dingmi cu si le tui tui FCC le Jerusalem biakinn kha a bang lo ti tla theih ding ka si ti ka simmi si. Bible ah a ti ti lawng na si lo, a pek dan hi a dang in a um ti a fiang thiam maw? Cu ruangah ziang si ti le an nih khan bia an phazi an ṭawm awk pakhat in thlun zaten ṭhen hra ṭhen khat cu ran an vulhmi in siseh thlai an cinmi in ei ding an pek ṭheo. Asile kum khat ah thlai si cu voi zat an lak. Cu ruangah kum khat ah voi voi zat an pek. Voi khat lawng an pekmi si. Kan nih thlatin kar tin kan hlawhmi kan pekmi thawn tla a bang awk lo ruangah na thinlung ah ziang khi lam lawnglawng kha umter hlah aw, hi lam pek dan cu a dang ve so khaw ka timi si. Curuang si cu kan buai kan el awk ring ringmi kha. Oh. Ziang kha lo le. A si ti ruah zomi cu ziang. A si lo ti cu a har tuk ruangah hi a buai thlak tuk hi. Kha sia peng hi phuah chop si ding tla nan rak ti pang ke. Mathai bung hlei ah man ka tan hi ke peknak thu ah Jesuh zirmi cu. Curuangah thukam hlun cu rian tu khal an dang i ziang an ti a peknak dan khal a dang ding so kho ti te ka van ruah ding mi cu si cu. Thukam a thar thlang ding ruangah maw? Mathai bung hlei ka ti ti kha ron zoh ding. Pupa pawl i zirhnak timi te kha si maw? Oh, kha ron zoh ding maw? Jesuh in thukam hlun a ṭhiat bal ding le a thar a rat nak ding thu hi tam tuk a sim nan. Ka lo feh ka lo feh sual pi tla si me thei kho maw ral ding maw? Kha kan zoh ding maw? Kan ser ding maw? Cule Farasi hrekkhat le Danthiam ṭhenkhat pawl cu Jerusalem ihsin Jesuh hnenah an ra i, Ziangah so na dungthluntu pawl in kan pu kan pupa pawl i in zirhmi dan an buar? Rawl an ei hlanah a dan vekin an kut an kholh lo, tiah an ti. Kan nu thla sem zo ti. Jesuh in cuti a si le ziangah so nannih te nanmah i thuzirhmi lawng nan thlun i Kha ziang a te? Pathian thukam sawn ziang mi ciah sawn buar kan zoh ding maw? Kha kha ron zoh hmanh u. Pathian in na nu le na pa upat u a ti. Fiang maw? Ziang ti? Na nu le na pa upat u ti. A nu siseh, a pa siseh, a camsiat tu cu ziang ti? Thah a si pei ti in a ti. Fiang maw? Cucu dan si ti. Kha ron zoh maw? Khami a thupi zat kho. Asinain nan nih i nan zirawk mi cu mi pakhat khat in a nu maw a pa maw bawmhnak dingah ziang a ti? Thil a neihmi kha himi cu Pathian ta a si a ti ahcun ziang a ti? A nu siseh, a pa siseh, bawmh a ṭul nawn lo tiah nan ti. Zo in. In thluk zaten Farasi pawl in ṭhenhra ṭhenkhat pek hai seh tiah a fiang maw? Ṭhenhra ṭhenkhat cu ziang an ti? Pathian nih ta nan ti ruangah nu le pa bawm bawm duh loin a fiang maw ka simmi hi? A fiang lo pang na ṭih nung hi. Ka nol kha ṭha te ngai maw? Upa hlir maw? Jesuh ziang a ti? Kha in thlun zaten cu ruangah nan nih in Pathian i ta nan ti i biakinn ah pe in nu le pa duhdawtnak nan neih lo ahcun dan nan buar a si. Zoi zirhmi kha ka ser ding ka ser ding. Sia peng in na ti nan va ti lan la ding ti ka phan ruang si cu ka lo ser sak. Saya peng in na ti nan ti le ziang kan pastor pa in a tian lo ti ve ding ka lo ti mi si kha ngai lo kha lai tong si kha maw Hebrew tlong tla si lo mirang tlong tla si lo a nu siseh ziang ti a pa siseh a camsiat tu cu tha a si pei ti in a ti asinain nan nih i nan zirok nan zirhmi cu mi pakhat khat in a nu maw a pa maw bawmhnak dingah thil a neihmi kha himi cu ziang Pathian ta a si a ti ahcun a nu siseh a pa siseh a bawm a ṭul nawn lo tiah nan ti. Cu bangtuk i nanmah i thuzirhmi nan thlun i Pathian thukam sawn ziang hmanh ah nan siar lo, nannih titer aw pawl a fiang maw? Profet Isaiah in ziang a ti? Nanmah i thuhla a rak simmi hi a va dik lawmmam so Isaiah in himi pawl hin an kaa lawng in in upat i an thinlung ngaingai cun in hlat a si kha a thupi ruang ka van ka van sim sal ta ding in thlun u. Cu ruangah Israel mi pawl in Pathian ta Pathian ta timi tampi an nei. Cuti a si le khon ṭhenkhat ṭhenkhat cu ziang an ti? Sinai tlang par vek an ziang an ti? Pathian i ta an ti ruangah Jesuh ziang a ti? Pathian i ta nan ti i Pathian ṭihzah taktak cuang si loin Biakinn ah ṭhen khan nan ret ti ti. Asinain nan nu le nan pa harsa zet i ummi cu nan bawm duh lo ahcun ṭhenkhat ṭhenkhat pek dan ka thlun nan ti kha le ziang dan tum bik nan buar ti ziang ah nan thei lo a timi si. In thlun u kha in thlun u maw in thlun u kan farah tuk ruang hi nu le pa kan kuat thei lo ahcun ṭhenhra ṭhenkhat khal voi khat nih cu kuat a ngah ko. Ka si fiang maw? Ṭha te ngai upa hlir nan si hi. Ka si fiang maw? Malaysia nan um in nan dai awk lo tuk ti. Na nu sizung ah um ti. Na pa ta han a sizung um ti. Ṭhenhra ṭhenkhat thong khat na ret ding ahcun thong khat na ret ṭul ti. Na ret le na nu ta na bawm thei lo. Fiang maw? Nanmah nan dai awk lo tuk ahcun Fiang thiam maw? Ṭhenhra ṭhenkhat ka ret lo le Pathian in in cawh kuan ning ti phang duh hlah. A si mi ngai maw? Curuangah ziang na tuah ding? Tui ṭum te cu ret loin na nu sizung i ummi kha na ret dingmi ṭhenhra ṭhenkhat kha kuat ko aw. Ziang ruangah nu le pa duhdawt cu Pathian dan thlun a si ko tiah zo nih a ti. Sia peng nih a ti lo zo nih ti. Jesuh nih a ti ka timi si. In thlun u. Cu tikah nu le pa duhdawtnak kha ṭhenhra ṭhenkhat ret ruang i kan langter thei lo ding ai cun voi khat nih cu kuat a theih. Si fiang maw? Asinain tam bik cu ziang Malaysia kan har caan ah thong kan tlak ah kan dam lo caan ah in enkawltu bik cu ziang si? Kawhhran a si ruangah Jakob in ṭhenhra ṭhenkhat cu nangmah thawn kan pehtlaih awknak ah ziang kha lo pek ning ti ti. Curuangah kan pehtlaih awknak bik cu ziang si? Hinah a si ruangah hinah tla ret. Curuangah ka lo sim keimah keimah ka chinh tungmi ka sim si maw? Keimah ka chinh tungmi ka simmi si. Cuti a si ahcun ṭhenhra ṭhenkhat khal ret thei a hleimi in nu le pa kan bawm thei ahcun cu tluk ṭha cu um lo pi ti. Asinain tu kan zir awk dan cu ziang? Khami voi khat ret lo le Pathian nih cawh kuan ding ve si lo maw? Hrem ding vek cun zirawk ding a si lo so kho Bible in fiang fiang maw? In thulu cu ruangah thukam thar peknak ah cun ziang dang dan um loin duhdawtnak in si kha fiang fiang maw? Kawhhran a duhdawt le ziang Kawhhran in a ret khal kha ziang ka pek ding Bawipa in thluachuah in pek seh ti lam a si lo ka si fiang thiam ti hi lam ah rian tu kha run siam leh ding thukam thar rian tu kha cumi cu le kan theih ringring ding mi cu Bible cang cang kha te lak ta si lo maw duh paoh i ti ciam co ta hi ṭih a nung so kho ka ti mi si Thlun peknak thu sim thiam zet mi hi a pe cuang an si cuang lo na fiang maw peknak sim thiam paoh ziang mi nak hi pe pi an si cuang lo million paoh khalin an pe tam cuang lo ka thei tuk ziang ruang ka thei ti le Hakha a CEF director kum thum ka tuan i Ka phana lo ten maw kum khat ah pakhat nu in thlarau hlo khaihnak dingah kan zong ah ting ting hra a rak thawh. Ting hra a thawh mi nu te cu ka zoh i 2008 ah maw sorry 2010 ting hra a thawh mi nu cu ka zoh i zo si ti le an thur le bawn thur ti vek te te ti bok bawn pawl kha bawm ten phur in mi inn ah kai in ti hang in lei thei pei maw ti zuar theu tu khan cumi tihang a zuar mi te cu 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 phun a rual ten cu tluk i harsa te cun thlarau hlo a duh dawt ruangah kum khat ah ting hra ring pek thei Thlono Hakha ah ting thong nei tampi an um nain an pe cuang lo a fiang thiam maw a lian paoh pek tam kha si lo fiang maw cu ruangah thukam thar ah cun ziang pek paohpaoh le duhdawt i pek so kho si ka ti cu cu le tuitum kan thu kan cem dingmi cu in thil kan zaten cu ruangah thukam thar rian tu cu duhdawt ruang i ren si kha fiang thiam maw rundamnak co ding i pek kha si lo fiang maw in rundamtu Pathian par i lungawi i pek cu ruang adang lam i cu an nih cu ding in si Pathian mi si ding dan an thlun ti An thlun u. Sual ngaidamnak co ding in an sirok hmaisak a ṭul. Asin thukam thar ahcun Jesuh ziang a ti, ka pa ngaidam aw ziang kan tuah ti. Curuangah a thisen a luan cia le ziang nangmah ngaidam na dil hlan ah Jesuh thisen a Pathian in a lo ngaidam hmaisak ding ruangah thukam thar ahcun ṭuanvo hmaisa loin covo a hmaisa zo i covo in pek hnu ah covo in petu Pathian kha kan rian sawn a si ti kha Paul zirhmi si cu. O khami ta kha ziang tian a thleng ti ka ron sim leh ding. Cumi ka simmi cu mitu ka simmi kha buai maw? Curuangah ziang mi ka cinh tung ti le kha kei tla ziang mi sponsor kha ka lak lo la kha tla ka ei lo. Curuangah Pathian i thluachuah in pekmi sung ihsin ngai ta hman. Pathian i thluachuah in pekmi sung ihsin na fiang maw? Cumi sung ihsin Pathian nen i ka pekmi hi ngai law ṭhenhra ṭhenkhat kan biakinn i ka ret ṭheh i si lo maw? Ka ret ṭheh i a hlei a um si le ziang midang ka bawm le thluachuah tam deuh pante. Asinain ṭhenhra ṭhenkhat ka ret i kanmah kan sungsang kan ṭul ve si midang ka bawm thei lo ding ah ai cun ziang USA ka feh ka tlung Bawipa zara USA pawl kan feh le cu tam deuh ve cu maw cumi ka tlung tik le kawhhran ah ka pek voi hnih nak ka feh ziang kawhhran ka pek nawn lo ziang ruangah midang bawm ding tam tuk in thlun u khuapi i biakinn nakin Laitlang khuate ah faraan tam tuk asile kan nih kan kawhhran ah kei ka ret le ret lo kha Curuangah a piat ka theih thlam ziang si ti le Bawipa kha Tam bik cu kan kawhhran ah ka ret ti. Asinain Australia ka tlawng ka tlung sal tikah ziangmi ka tuah ti le kan biakinn ah a hrek ka ret i a hrek le pansawng nuhmei pawl ka zem zo kho. Ka sim fiang maw? Pathian in cawk kuan pei maw? Cumi cu theih ṭul ka timi si. In thlun u, cu ruangah thukam hlun cu cawhkuan ṭi ah an pek. Na fiang maw? Thluachuah hmuh lo phang ah ziang? Duhdawtnak tel maw? Cu ruangah kawhhran in mizat tla ziang ka sim, kawhhran in kan tumtah dingmi cu fara nuhmei bawm ding duhdawt ding so kho si ka timi si. Cu ruangah kan kawhhran pawl tla kan cu ka sim ko. Cu ruangah ziang ka ti ti le kan lung Covid lai tla kha keimah ka na ruangah a sim te in ruat ding ti ka phang zet nain ziang ka sim ring ti le Covid lai caan tla kha kawhhran um men caan si lo cu. Ka sim fiang maw? Kawhhran in kan neimi phaisa maw te si lo maw? Kha vek i hman ding caan si nan ziang a ti kawhhran upa hrek khat cu ziang a lut lam lo suak ding lam a sian siang nawn lo khan um hi a poi tuk ka timi si. In thlun u, cu ruangah kawhhran cu neihsiah ṭawm awk si. Fiang thiam maw? Cu tu ka simmi si. Ram ṭha kan timi pawl khi cu an ram a nuam tuk. Company tampi neimi in cozah an pek i cui cozah cu cozah a rak kil i sumpai kha zoh a pek. Nanmah kanmah refugee tiang in bawm ruangah in thlun kan zaten cu ruangah American paisa kan ṭawm. Fiang maw? America nih company tum pipi nei pawl in tax an pek i cui tax an pek mi cu American cozah in Malaysia refugee bawmhnak ah a hmang ruangah an paisa nan ṭawm theimi si hi. In thul cu ruangah kawhhran cu duhdawtnak in neihsiah hmuahhmuah ṭawm ding kan si. Fiang thiam maw? Nupi ka sim lo so ko maw? Sia pek kan ṭawm awk ṭheh ding ti ti lam tla nan rak feh phi la la pang ke. Sumpai ti asinan khoi sia pek kan ṭawm awk ti kha khoi ting khat sin thong sawm ma te vek si lo su. Hi to kan nan ron thawh mi kha zam nih kil ding. Kawhhran upa pawl nih ti. Cun kawhhran upa nih tla ziang mi kan thei ding. Kawhhran sung harsa le aw cumi cu ka sim ringring mi si. In thlun u cu ruangah ram an zem tikah ram nei ve lo Aaron le Levi kha nan pe ve ding. Na fiang maw? Curuah Pathian in peknak a rak dil tikah hin pakhatnak duhdawt ding si zau. Khala i puithiam hna ṭuantu pawl. Aw nan duh nan duhdawt hrimhrim ding tim si. Curuangah ziami ka sim ṭheo ngak ngai maw? Kha asile Thimnak ah maw tu nan minister panga nan um ti. Nan minister panga pawl hin FCC kan chem kan sat member pawl hin minister pawl hi in duhdawt ngaingai si tiah an khan san an zum ma? In sang duh lo nan thinlung ten sang men. Ti cumi si thupi bik. Laimi cu oh Pastor duhdawt kan thiam lo dan tla. Voikhat cu pastor ka ṭuan lai ah khan kum cam ah pastor la kha kan ṭhan phei maw ṭhan lo ti kan kawhhran pawl an rak sui nuai cu pakhat pa ding i ziang a ti kan ṭhan kha le kan khop lo an ti tho tho ṭhan lo kha le khop cuang lo khop cuang lo tho tho cun ṭhan lo kha kawhhran hrang miat deuh khi Thlasua thawn cun kan hlau ee. Ka sim duhmi fiang thiam maw? Ṭhan le ṭhan lo ruangah ka sim fiang thiam ti. Rawl lo cun ret lo ding ti. Rawl lo ret lo cio cio ah khan si lo maw? A duhdawttu si maw ṭha deuh si lo maw? A dodaltu si. Cun ka lo sim duhmi cu khoi tawk hmun na thlen kha le na Pathian hna ṭuantu hi leidan kha le duhdawt aw thluachuah hmuhnak si. Fiang thiam maw? Cule thluachuah hmuh na duh le thusim ngai aw, upa ṭihzah aw. Pakhat ka ron bet ta ding. Watchman nan thei ṭheh ko. Tuluk ram i mission tu bik Watchman hi a thuan thu ka ser thazang ka ngah zat mi ziang si ti le. A thluak ṭha tuk hi khuate um mi an si ruangah tlawngkai thei ding in A nauhak a sin a pa a pa i naute hnenah kuat si. Cucu a pa seu te hnenah kan ti cu tlawng kai ti. Tlawng a kai i ca thiam tuk nan a nute sual tuk i a nute hin tlawng a ṭum cia hi cun inn a thlen hnu cu nazi khuai cu zoh kha siang lo ti. Nazi pakhat cu zoh khal a siang lo i hna lawng lawng tuan ka mitthli tlak ring ṭheu ti. Cuti cing cun pahnihnak tla ngah thei cu pathumnak tla. Inn ah cazohnak caan te van nei ve ning law maw pakhatnak ka ngah ve ko ding ti a ri a sian mah le mah zaangfah awknak kha khamin ka khat ringring ti. Cumi cia le missionary pa thawn an tong awk hi mi a sinak hmuahhmuah riahsianak hmuahhmuah a sim tikah missionary pa in ziang tin watchman cu thu a cah ti le watchman nih thluachuah hmuh na duh maw ti duh a ti. Cuti si ahcun thluachuah hmuh duh ding cun pakhat tein ka lo sim ding ti ti. Tu na nu ten i duh dawt lo thaw i hua taw na ti rero na tuan dam tuk ni fial i timi khi khat ni vek thinlung put nei hlah a ti in ti ti. Na tlu ni thu neitu pawl paohpaoh in thu an lo fial le minung in in fial te na ruat lo ding i Pathian i aw na ruat ding in ti ti. Ka thiam ka chimmi. Pathian i aw na ruat ding tiah in ti cumi cun ka fiang a ti. Cucele ni dang i ka nu tein ek in va kholon ti kha zoi aw rak ruat thlang. Amah hua tu a nute aw a ruat ti ti. Cumi cia le cu ek in va kholon ti le a nute aw kha Pathian aw ah ka ruah cun ka dam sut si ti amah kha. Thiam thiam maw? Cumi cia le ni dang i mitthli thawi phur lo tak tuan mi kha phur takin ka tuan ti. Tlawng in ka thlen cia le kan siamah nu in zoso ek in kholh ding ti le ziang siamah nu aw si loin Pathian i aw tiah ka ruah tikah cun Pathian i fialmi si ahcun ziang keimah ka ti ding hmaisa bik ka um ring ti. Cumi sin thluachuah a dong ciap pakhat nak ah a thinlung ah a dam. Na fiang ti? Cumi sin mi in ka tlun i thuneitu nih in fial paohpaoh le Pathian aw ah ka ruat ringring i a ol tuk a ti. In thlun u, Paul in ziang vek hna nan ṭuan kha le minung hna ka ṭuan ti loin kha na fiang maw? Ziang ti? Pathian in hna curuah thukam thar rian tu ti. Curuangah cumi nan ruah a si le a ti sau kho. Cuti si lo ahcun ziang thu a duh tuk mi khawng tuk ti ngah ol ol nawn lo pi. Curuah ka sim duhmi cu cah ka lo duhmi cu tu lawng ka lo cah lo maw? USA na thleng maw asilole Kawlram na rak kir maw si lo maw? Khoi tawk na thlen khalah leidan khali thlasua hmun na duh cun leidan nih na tlun i thuneitu le Pathian na ṭuantu hi ṭihzah ring ring maw? Pathian sunglawi seh. Cucu lei thlasua hmuhnak si cu ka bet ding. In thlun u nun hi thlacam phun khat a si. Ziang ka ti. Ziang mi hi nun hi thlacam phun khat a si. Na nun hi Bawipa lung awi le ziang na dil lo tiang oh. Thlasua dil i thlacam re ro lawng thlasua hmuhnak si lo. Fiang maw? Na nun hi Bawipa lung awi le na cam thiam lo khalah a lo petu ding cu Pathian so kho si ka timi si cu. Kha cumi le kan lan ding i kha ran zoh lo. Thukam kuang kha David san ah Pathian um i cumi cu le biakinn ṭheh cia le khon profet pawl san ah khan sal an va tang ti. An va tang tikah cumi cia le ziang cang ti le in thilung zaten Jerusalem i biakinn pi cu milem an biak ruangah Nebuchadnezzar in a siat ṭheh i kha a siat ṭheh ti cuti silo nang zoh lo David san i Pathian um hin kha ziang an ti thukam kuang khai thukam kuang khoi tok sung an ret. Oh, biakinn sungah ti. Biakinn sungah an ret tikah cui biakinn pi cu zo in a siat ṭheh. Nebuchadnezzar siangpahrang in a siat ṭheh tikah ziang ruah a siat ṭheh tikah ziang a cang ti le kha Jeremiah bung thum kan kau ta ke cang 16. In thluk an zaten Babylon ihsin an rak an rak kir sal tikah Pathian thukam kuang cu a um nawn lo. Ziang a um nawn lo. Thukam kuang ti. Khami kha an mak zet an timi cu tuini tiang i an theih thei lomi cu khai thukam kuang kha khoi thok a um ti hi zo hmanh an zing zo thei nawn lo. Ka simi fiang thiam maw? Pathian in Moses a rak tuahter ti. A rak tuahter tikah ziang ti vancung ummi vekin tuah aw ti kha maw? Cumi thukam kha cu biakinn sung an ret ti. Solomon in Jerusalem biakinn a ṭhiat bal ṭheh. Cu tikah biakinn sung thilri paohpaoh a lak tikah khan sal an kir sal tikah biakinn sung i puithiam pawl i an hmanmi bungrua pawl kha a pek kir thluh sal. In thlu si khal sehla. Thukam kuang a um nawn lo. Na fiang maw? Cu te kan thukam kuang te ti an ti tikah ziang an ti? Biakinn kan lak ah biakinn i thilri kan lak ah thukam kuang a um lo ti si. In thlun u, zum lo tu in an tham le an thi ding. An la thei bai maw? Asina thukam kuang cu tu khon a um. Cucu Jeremiah an ziang a ti ti le Pathian thutak kha van ah a so ka hmu ti ruang khai thukam kuang rori kha Pathian in van ah a cawi ti an ruat mi si. Cumi cu ziang ruangah tel an thluk zaten cu ruangah thukam muahmuah famkimnak Jesuh in pek thlang ding ruangah a thlam cu van ah a lak sau kha na thiam maw? Thimnak van ah lak a lak sau a lak lo khale ziang hmuh ding in a um no ziang ruang um nawn lo a tul nawn lo ruangah zo sin pek thlang ding Jesuh Pathian thukam ti famkim tu ti a sung i mana si nawn lo in ziang amah Jesuh vancung mana ti kha lungto par i ngan mi dan si nawn lo in thlarau dan kan sungah a um thlang ding. Aaron kiang hrol si nawn lo in thlarau in Pathian mihril kan sinak min sinnak um thlang ding ruangah a thlam popo cu a lak ṭheh thlang ziang ruangah a tak a thleng thlang ding ruangah Pathian sunglawi seh. Kha sia zo te van siar nik Jeremiah bung thum cang 16. Cule cui ram ah nan karhzai ding i cutikah cun mi in ka tukham kuang thu an rel nawn lo ding. Cui kuang thu cu ruat an ruat nawn lo ding i a cin khal an cing nawn lo ding, a ṭul khal an ṭul nawn lo ding. Cule kuang khal an tuah nawn lo ding. Kha tawk seh in thil zaten cu ruangah Babylon in sal an tang i ram sung in an va kir sal tikah mi nan pungzai ding i cu tikah cun mi in ka thukam kuang thu kha an ruat nawn lo ding. Ziang a ti? Ziang ruah an ruat nawn lo ding? Messiah ra thlang ding. Na fiang thiam maw? Cu ruangah thukam kuang umnak hi rai rai va thawi kha ṭul nawn lo ding ruangah ziang cui thukam kuang thu cu a ruat tla an ruat nawn lo ding i in thlun kan zaten a tuah tla an tuah nawn lo ding i a ṭul tla an ṭul nawn lo ding. A fiang thiam maw? Cu Pathian thukam hu a famkimnak sa an pek thlang ding. Jesuh an pek thlang ding ruangah thukam kuang siseh si lo maw, thawinak ding siseh kan thlun zaten thukam kuang siseh, thawinak tu siseh, thawitu siseh, a zate in pakhat ah khom ding. Fiang maw? Cuti si cun kan puithiam Jesuh cu ziang mi si ding? Puithiam khal a si, puithiam i thawimi tu khal a si thotho. Fiang thiam maw? Amah thukam kuang khal a si thotho ruang a thlam a thlam pawl kha a ṭul nawn lo ding e a ti kha. In thulu cuti si ahcun Thlarau Thianghlim kan neih le kanmah hi Pathian i thukam phurtu thukam kuang kan si kha na fiang na fiang thiam maw? Cuti si thukam kuang sung ah ziang um? Nunnak sang. Fiang maw? Cuti si ahcun mana si nawn loin ziang vancung sang Jesuh a neitu na si. Fiang thiam maw? Cumi cu Bawipa zanriah kan hmanmi hmin sinnak si kha lo timi si cu. Cuti a si le kha zo lo tu ka sim vekin thukam hlun ah cun thukam ko so Aaron kiang hrol an ret ti cu Pathian i hril bik mi sinak ti. Cuti si Pathian thlarau na neih le ziang Judah um lo, Kawl um lo, Kalati um cuang loin thlarau neimi paoh cu Pathian nih hrilmi an si thlang ruangah in thlunut cu ruangah rah rah suak dingin Israel hril nawn loin kawhhran a hril thlang. Hallelujah. Cuti cun kawhhran sungah ziam um thlang ding miphun kip. Fiang maw? Cui miphun hmuahhmuah cu ziang si pakhat an si thlang ruangah in thlun kan zaten cu ruangah thukam thar i biakinn cu milai. Fiang thiam maw? Kawhhran timi sullam cu ziang FCCA, LCFA, CCFA a sign lo. Zumtu paopaoh kha ziang. Tui kan umnak cu denomination si. Ka thiam maw? Leilung um sung cu a dangdang a um ringring cumi na theih cia le in thlu cu ruangah cu tik le kan kawhhran pi si lo kan pom dan pom lo khal kan duhdawt thei ve ding. Tem sung loi seh. Bawipa i zarah ka dok ṭhin vek pom lo khal. Minung cu bang awk a theih lo. Leilung tlun i tam bik hi Greek hi mifim hmaisa an si ruang Greek pawl in ziang ti le leilung tlun ah ziang mi a tam bik pei ti an zing zoi i an hmuh suah mi cu ziang si ti le leilung tlun i a tam bik cu bangawlo tam bik. Ziang tam bik? Minung hi zah kan rak zir ti. Hmel bang on um ma? Kan angki te. A bang ok nan timi kha zoh zoh hmanh u. Pakhat kha bang a ṭheh lo ding. A rang cio cio khala ziang. Rang rang deuh si lo maw? Tial deuh ti vek ti. A dum cio cio khala khalan nei le nei lo ti vek ti. Curuangah leilung tlun ah ziang tam bik an ti. Bang lo a tam bik ruangah kan zum dan khal FECC cu kan bang ṭheh ko a ngah lo. Pakhat in runamnak hlo a zum ding, pakhat in hlo lo a zum ve mai ding, pakhat in Sabbath a zum ding, pakhat in Sunday. Cu ruangah Sunday kha rundamnak si lo, Sabbath khal rundamnak a si lo. Asinain ziangmi cu a ziangmi si poi ti le ka run bet ta ding in thlun u. Sabbath i um ruang hi Sunday muahmuah hell thlak thu i fek thiam maw? Kan nih Sunday um ve ruang zong Sabbath paohpaoh hell thlak thluh ve kha dan a si lo. Cu ruangah Paul in Rom bung 14 a ziang a ti mi in ni pakhat khat kha Pathian biaknak ni hrang a hman ahcun a hrangah thil ṭha a si. In thlung zaten Sunday ah mi in Pathian an biak le Pathian a sunglawi thotho. Sabbath ah an biak kha le a sunglawi thotho. Na fiang maw? Asinain cumi cu Paul in a poi lo a ti. Anmah Judah mi in Sunday sin suak u ti ve lo pi. An pupa san ihsin an rak biaknak a si ruang Christian si le ve ten Judah mi pawl kha Sunday biak dingah Paul in a ti cuang lo. Kan nih Gentile mi kha Sabbath i biak ve dingah a ti cuang lo. Asinain poi bik cu ziang si mai ti dan lawng dik bul mi muahmuah dik lo i hell thlak bul kha nan ti lo pei ti Paul nih a zirhmi rori si in thulu cu ruangah ei le inn thu ah siseh ni thar le puai thu ah siseh zohhmanh in dan lo tuahsak hlah hai seh. Na fiang maw? Kolosa bung cang hlei ruk ti cumi pawl Sabbath pawl cu yang ti a thlam a si i a taktak cu Jesuh a si. Fiang maw? Curuangah cu pawl thla thar e si lo maw? Thlai thar e thla thar e ti pawl paoh cu a thlam a tak cu zo Jesuh a si i a timi cia kha si cu. Curuangah ziang a ti ti le sa a eitu khan si lo maw? Mi in voksa a ṭhalo ti i a hrial na na cun ziang va soisel hlah si lo maw? Mi in hanghna hanghar ong a ei le sa eitu kha va soisel cuang hlah fiang thiam maw? Cule ziang a ti be kha ruat hmanh u. Paul hi ziang tluk in ka duh ti le Korin sungah ziang a ti ti le ngai lo hi te thupi mi in ziang ti Paul in ziang a ti ti le ziang vek dan hmanh in uk lo ti mi luat ka si ti maw? Ziang tiang in a luat ti le ngai hmanh u. Mi khuasa bia pawl in an khuasa biaknak i thawinak an pekmi sa hman ka ei thei ti. Cumi ka ei ruangah ziang hman a poinak ka hrang um lo ti. Ziang ruangah zumnak in ka nei ti. Fiang thiam maw? Van kai le kai lo cu ziang ei le ei lo um lo ruangah cumi cun ziang hman i buaiter lo so kho ati. Asinain ziang ati ti le mi in rawl i an lo sawm tikah ka ruat hman tu sim num simo zum lo tu sim simo tu ṭhimnak ah keimah tla ti Kawl pa in ṭhimnak ah keimah le sia te tla mi in sawm in sawm bang sela ziang ati ti le mi in zum lo tu pawl in rawl i an lo sawm le zia ziang ati himi ziang sa so himi ziang sa so himi ziang sa so tiah sut lem hlah ti rul sa si khale ziang sut lo te khan thiang takin ayo ti himi hi ziang mi sa si ti na su nu cun ziang rul sa an lo ti si le ei hlah na hrangah si lo maw a lo thlun tu a hmutu pa kha fiang thiam maw ka saya pan rul sa a ei a ti ahcun nangmai rul sa na ei ruangah hi tawk pai zumnak kha na derdai ter ruangah na fiang maw amah cu ṭhi cuang lo rul sa si na fiang thiam maw asinain ziang ti zumnak i a cak ve lo mi kha oi sia peng hi tluk i thlarau mi ka rak ti rul sa a ti nangmah na ei ruang i a zumnak kha a va ṭhi khai ding ahcun ziang aw amah zawn ruat in ei lo aw timi si a fiang maw ai bak cun kai tlak a ti thei nawn lo. Curuangah thuk ah hmanh ziang um ei ding le si lo maw? Cui ei ding le ei lo ding cun van kai le kai lo a sai lo so kho ti ringring mi si. Cumi na theih lo le voksa i hel tla ti le thin phang la la ding ruang. Curuangah tu ka ron zoh ding cumi cia le kha zoh law thukam thar tu ka ron fiang tar ding. Hai thun kan zaten. Curuangah biakinn si nawn lovin thlarau biakinn sawn kha fiang thiam maw? Curuangah Jesuh ziang ti hi innpi hi ṭhiah duh la Ni thum ah ka sak ding. Cumi cia cu a dungthluntu pawl an fiang lo cu. A dungthluntu pawl hmanh an fiang lo ruah ziang tik lawng ah an fiang thei ti le ti. Jesuh thinak i a thawhsal hnu lawng ah Peter le Paul in thinak i a thawhsalnak ding thu a rak simmi a si ti kha a sim lai ah a fiang ve loin thinak i a thawhsal hnu lawng ah an rak fiangmi ho kho si ti kha kan zoh ding. In hlung zat cu ruangah Baptist tu Johan san ah Jesuh cu Pathian tuufa na lang kha na fiang maw? Ziang ati ti le Pathian i tuufa Genesis i nunau tefa timi kha ti Abraham san i Abraham tefa David san i ziang Moses san i Israel tefa ti David san ah David tefa kam vivo ti cumi cia le prophet san ah Judah te sin fai sin siangpahrang lo pe ding ti ti am a tefa tefa kha a langter vivo cumi cu thawinak maw a famkim thlang ding ruangah tinhimtu Johan in ziang a ti ti le prophet san ah nan sual sir thlang u ziang ti le vancung uknak a nai zo in thlulo zoh hmanh u leilung sualnak a fehpitu Pathian i tu fano kha ziang a ti leilung sualnak a fehpitu Pathian i tu fano kha in thlulo kan zaten cu ruangah thukam hlun ah cun minung sual ruangah tu an thi ṭheu ziang a ti tukhal sual ruangah ziang khalmi tu an thi na fiang maw in thlu si khal seh la tukhal pawl i sual a hlo cuang lo kha ka thiam ti ka sim ka thiam maw cu ruang Pathian a thlek ning cu cuti a si ahcun cu ruangah thukam a thar ahcun ziang si ti le kha lo in thlu kan zaten in thlu kan zaten cu ruangah tukhal sawn kha tu hrangah thi ding kha fe thiam maw cu ruangah Jesuh kan tukhal sawn kha kan tu hrangah tu kanmah kan cang ding i tu hrangah a thi ding a thleng rak thu ka simi maw cu ruangah cun tui ka simi kha Jesuh a suah khalah ka ron timi tak kha tukhal pawl he an lang ka timi kha asile tu ka ron kan ron ka thu kan fun ding i colh hnu lam cu thu su du tlam pang sile cule kan ka thu lak lo sile kan ka van sim the ta ding ti kan thu kan zatan cu ruangah thukam muah Jesuh ah a thar thlang ding i thukam thar cu Jesuh thisen in a nem hnget thlang ding kha cuti si ahcun riantu ṭha sawn ti cu thukam hlun riantu si loin ziang thukam thar riantu kan si ding cu. Cu ruangah thukam thar riantu timi te kha zoh law thukam thar riantu kan si. Thukam thar riantu kan si timi ta ka ron zoh ding. Kha mi tui tampi lak ihsin Korin te kha van ngan ni kia. A Hebrew kha cu kan ṭhum awk nak spam ko kha zang lo. A si le thukam thar riantu kan si kan ti ti. In thul kan zaten cu ruangah cross ah Pathian in thukam thar a tuah ding. Thukam thar thukam hlun cu zo le zo karlak Pathian le Israel mi karlak khoi to an tuah Sinai tlang par ah tuah ding thukam thlun ding thukam cumi cu zo tabul Israel mi tu thukam thar cu ziang a zumtu hmuah hmuah miphun pakhat lo huap nawn loin fiang thiam ti kau sawn in a si ding i cura thukam thukam hlun kha ziang an nem hnget cosang thisen in tu Jesuh thisen in voi khat catuan daih nem khat thlang ding ti o cu mi tak cu thukam thar um zia si kan zan kha thukam thar rian tu kan si kha in thlun kan zaten thukam hlun dan hmuah hmuah cross ah a cem kha thukam hlun ziang ka ti thukam hlun i dan ti thukam hlun i dan hmuah hmuah kha zo lo thukam hlun i dan hmuah hmuah khoi tok ah cross ah cross ah a cem ka ti Ṭheh zau kha cuti si ahcun thukam hlun i dan muahmuah cross ah ziang a ti a cem a si le thlulun zaten dan cu sual man thihnak a si. Dan cu ziang si? Sual man cu thihnak a si le khoi ah cem ding cu cu cross ah ti kha thlulun zaten Rom bungruk minung hi a nun sung lawng dan in a uk kha minung cu ziang te a nun sung lawng lawng dan in a uk ti kha a Bible ca vek set cun a nun sung hmuah hmuah ti maw minung cu ziang ti le a nun sung lawng ziang na uk dan in a uk ti asile dan i luat thei ding ziang tul kha asile Kawlram i ka nun sung cu ziang Kawlram nan nuk ka thi le dan in ka luat. Cang thiam maw? In thil zaten cu ruangah Jesuh i kan thih ve hlan paohpaoh dan hlun in uk. Asile khoinak kan thi ding? Khrih Jesuh a ti. Cura thinglam tah zo thi. Kanmah tiu ka lo ti cu Jesuh lo rawn thi ter lo ka lo ti cu. Khami si poi tuk ka timi cu ziang si. Vanlam si khami si cu kan cu cross ah zo zo kan thi ter. Cross in a thi ve lo le ziang lo uk lai ding. Dan hlun in lo uk lai ding si. Cura sual man cu cura mi hmuahhmuah thihnak ding ai ah mi pakhat Jesuh a thi i Jesuh i thihnak ah mi hmuahhmuah kan thih ve ahcun ziang kan luat. Sual man cu thihnak a si timi dan in kan parah thuneihnak a nei nawn lo kan thlarau cu thihnak nei loin ka thiam maw thlan neh lo na nun in ṭawm so kho ti ka simmi si. Ram kir sal cu a ngaihnak um nawn lo cha cha um nawn lo maw. Cu a ziang khal kan theih dingmi cu in thlun cu ruangah cross ah Jesuh lawng a thi lo. A fiang maw? Zo a thi ve? Kanmah kan thi ve ruangah ziang kan luat zo. Dan hlun maw maw sin kan luat lo ruangah dan thar in thupek thar in fiang maw nun thar in cumi cu kawhhran kan timi si cu. Kha himi hi thupi zat sermon ta lai pam a ziang khalo le khon khami cha khami cha kan zau zau lo himi chi thupi bik cu ruangah minung cu a nun sung lawng dan in a uk a thi le dan an si le nang khoina na thi cross ah fiang maw mi mu khoina kan thi cross ah kan thi ahcun ziang Sinai tlang par i dan hmuahhmuah sungin kan luat ruangah dan hmuahhmuah kha a ṭhiat ṭheh ding i pakhat ah a kop ding ka ti so kha maw asilo khan kha dan hmuahhmuah kan fun ṭheh ding ruangah dan tum bik kan ran zoh ding. Jesuh nun sungah ziang tin an ti ti le in thlur zaten cu ruangah Jesuh nun sungah Bawipa dan hmuahhmuah lakah ziangmi a tum bik tiah an sut kha Jesuh ziang ziang tin a sang. Si maw? Ziang Oh. Kan theih mi kan van fin khawm ṭhek cu. Jesuh san lai ziang an ti Bawipa kha in thlun u dan cu zaruk leng a um i kha khami sungah Jesuh kha ziang an sut. Bawipa hi hmuahhmuah dan lak han ziang ti ziang mi saw tum bik si lo maw? Ziang mi si khalam kan kan sim le ziang mi si a yi ci bik te ziang mi a thupi bik tiah Jesuh thi hlan an sut maw? Cu le Jesuh sim ding mi cu an in thlun in thlun zaten ka man hmuah tuk ka tong tlak zek. In thlun dan hmuahhmuah lak hei tum bik cu kha ziang ti duhdawtnak na va fiang tum ve aw. Kan ron zoh ta ding cu dan lak i tum bik ti dan lak i tum bik a ti ti kha dan hmuahhmuah lak i tum bik cu ziang a si ti le in thulung zaten na Pathian cu na thinlung zate na ruahnak zate na fimnak zate kha ziang a ti na dan hmuahhmuah i tum bik cu ziang na Pathian cu ziang a ti na thinlung zaten cule ziang na ruahnak zaten cule ziang cahnak zaten ti oh a hmuahhmuah in ti ka hmuahhmuah te men ke na cahnak zaten ti na sumpai zaten ti ka zalo asile khon zalo khami cumi cu pakhat na fek sim ti in thono Jesuh in dan hmuahhmuah laki tum bik cu Na Pathian cu na thinlung zate, na ruahnak zate, na cahnak zate le na fimnak zate in na duhdawt ding. Kha ziang a ti? Kha na duhdawt di. In thlun u. Cu vek ṭhiamṭhiam in kha ziang a ti? Cu vek ṭhiamṭhiam in ti cu a pakhatnak le a pahnihnak um lo. Thiam maw? Cu vek ṭhiamṭhiam ti cu ziang a bang aw ciah dang si cu. Kan nih khami kha a sim hmaisak ruangah himi pakhat a hnuai ta deuh hi pahnih si lo maw? Pakhat lawng a simmi si. Asinain ṭhiamṭhiam ti cu hi vek ṭhiam thotho in an bang aw ciah dang maw? In thlun u. Cu vek ṭhiamṭhiam in nangmah na duhdawt awk vekin na inn nen na duhdawt pei. Nangmah na duhdawt vek ziang ti? Na inn hnen na duhdawt pei ti. Kha cu ti si ahcun dan hmuahhmuah cu khoi na famkim. Duhdawt pakhat ah ti. Asile kha zoh law himi tak hi thupi zat mi si cu. Curuangah thukam thar ah cun ziang ati an rian kha le ṭhenhra ṭhakhan an pek kha le duhdawtnak in ziang mi thil an tuah kha le a dang a ṭul lo timi si. In thlun u, tual that hlah ti a ṭul lo. Duhdawtnak a neitu pawl in zohhmanh an that dah lo. Na fiang maw? Curuangah thukam thar dan cu ziang mi si ding? Himi kha himi cia kan cawl a cu ruah ka run sim ning maw? In thlun u. Cu vek ṭhiamṭhiam in nangmah na duhdawt awk vekin na inn hen na duhdawt pei. Kha. Asile hin ah cu dan pahnih um vek bang ti. Cumi si le khan zoh law hi Jesuh thi hlan maw? Jesuh a thi cia ding i thlan tho sal thlang ding. Kawhhran ding ding maw? Kha in thlun zaten curuangah Galati bung 5 cang 14 dan hmuahhmuah cu himi dan pakhat nangmah na duhdawt awk vekin na inn nen na duhdawt pei timi pakhat ah a fu naw ṭhe kha fiang maw? Cuti si le Jesuh thi sal hnu ah khoimi a hlo? Hi tawk lo i pahnih lang mi kha ziang mi hlo? A tlun ta hlo ti. A tlun ta cu ziang si? Na Pathian cu na thinlung, na ruahnak zate, na cahnak le na fimnak a si le kha ran zoh lo. Cuti si le Jesuh i thi hlan i pahnih kha Jesuh i thih hnu ah pakhat ah a fu na si ahcun Pathian duhdawt cu ṭul nawn lo maw? Ziah sim nawn lo. A bangawk ruangah. Oh sile a bangawk timi cu a ziang si bangawk ka ti, ka ti dingmi si. Oh kha khami fiang ding. Cumi cia le Bible hi na kai ngah ding ka lo timi si. Kha in thil zaten. Curuangah thukam thar ahcun Pathian duhdawt a fial lo. A fial lo bang ti. Asile nangmah na duhdawt vek ziang. Aw cumi fiang ding cun himi pahnih hi sullam pakhat so kho a si timi si. Cuti sile kha zalo ka lo si na inn hnen cu zau. Cumi na feng le ka lo timi si. Bible hi a fengnak tawfung um e ka timi si kha ka lo si maw? Himi thele kan zir ding thele maw? Tuini tiang Bible i share mi na inn nen duhdawt timi hi pakhat man kan fiang kha kha ron zam hanu. Curuangah Farasi pan ziang se va sut dan hmuahhmuah ziang mi tum bik ti kha tho zong a sim tikah Jesuh ziang ti nangmah na duhdawt vekin na inn nen duhdawt ti tla si ko wala ti in thlun u. Cutikah Farasi pa in amah le amah thiam cawk a duh i zo si ka inn hnen cu ziang ti kha kan inn hnen kan hol ding maw? Cuti si cun zo si ka inn hnen ka duhdawt ding cu ti ti. Cule Jesuh hi thuan su tikah Jesuh in ziang tik hmanh ah direct in cumi pa cu na inn hnen a sim dah lo. Thiam maw? Thuan su pawl le ziang na sim theo. Tahṭhimnak in a sim theo ruangah kha zo. A suttu pa kha zo si Farasi. Dan ka thlun tiah ti ti. Cuti si le kha zo lo. Farasi pa in Jesuh hnen ah ziang mi a sut? Zo si ka duhdawt dingmi ka inn hnen pa cu ti a sut ti. Cucule Jesuh nih inn hnen pa cu cumi si tiah direct sim loin ziangmi thu rak sim? Samaria mi ṭha pa kha ngai law tu ni tiang khan inn hnen kan theih lo cu himi si cu. Samaria mi ṭha pa a sim tikah Jesuh ziang a ti lo? Na inn hmen maw na theih lo ti aw a ti kha zo lo. Na inn hnen na theih theinak ding ah zo lo. Mi pa pakhat cu khoi tawk in Jerusalem in khoi tawk ah Jericho ah Jericho ti sual lam cu ziang siatcammi Thulung zaten Jerusalem cu daihnak khualipi Pathian khualipi kha cuti si ahcun ziang a ti Pathian khualipi Jericho Jerusalem ihsin khoitok khua ah camsiatnak ah khual a tlawng Adam in a thokmi si kha in thlun u. Adam cu Eden hmuan ihsin sual ruangah camsiat i dawi suahmi a si kha fiang maw? Kan fiang kan fiang thiam nan ding maw? Cuti a si ahcun cu tikah a feh ti sual man cu ziang thihnak in thlun zaten cu tikah cu tikah thukam hlun i sual thla a saktu cu Levi zo si Kha lo asile cumi pa cu khual a tlawn tikah ziang a ti mifir in thi cawng nung cawng in an vel i lamzin sirah an hlon zo nih ron mu Levi nih ziang a ti cam khat te a zau i a hrial a feh san ziang ruangah a va tuam hlawm lo in thlun u Moses dan ah miruak tham a thiang lo ziang a ti himi khat ṭhimnak ah misual dami a si pang le ziang a ruak a va tham ahcun hi pa i sual kha amah a kai ve ruangah lantak puai a zawh thei lo ding i thiannak nih a hngah ṭul mizan ah ka sim si lo maw ziang tluk in minung in duhdawtnak kan neih kha le an sinak va ṭawm ding tiang tiang cun in thlun minung duhdawtnak cu kuvik ah khan a fiang ziang mi ah ziang tluk rualpi ṭha hman ziang sangka hman an lut ngam lo kha thi ding thi lo ding hman fiang lo lai ti kai ding le cu ruangah Levi na duhdawt lo si lo a duhdawt ve kho ning a tham le hi pa kha ziang vek i thi theih lo ruangah damia a si le adamia sinak kha mah in a ṭawm ve ding ruangah a zaangfahnak cu um nan si lo maw a va tham duh lo i a hrial a ti kha zora sal puithiam Aaron hrin ti kha himi tak si sui thu mawi lo cuti a si ahcun kan puithiam sang bik cu zo si ding Jesuh ti kha kan kan nawl ding cu himi ciah le tlangbawi pa khan a hmu i puithiam khalin ti a zo i a hrial tho tho fiang maw ziang ruangah a hrial ti le a tham le a sualnak a ṭawm ve ding ruangah Levi mi le Aaron mi le thlunghlun i puithiam pawl cun thlung ka zaten thlunghlun i puithiam pawl cun mi sualnak an ṭawm thei lo na fiang maw thlunghlun sual puithiam pawl cun ziang an sinak an ṭawm thei lo fiang thiam ti anmah kha sual ti anmah kha thi thei thinak an neih lo cu tikah ar puithiam in siseh si lo maw Levi in siseh an hmu nain an hrial in thlunung an zaten Judah mi pawl i ziang man i an siar lo bik mi Samaria pa a ra i Samaria cun ziang tin a tuah a sualnak ṭawm in kha in thlunung an zaten amah tonak hmun ah a toter i kha Samaria pa tonak ding hmun ah ziang amah a toter i amah sawn camsiatnak ah Jesuh simi cu ziang amah Jesuh kha ziang van sunlawinak tan ta in kan nun kha van nun in coter i amah sawn sual man thinak camsiatnak ah a taksa a hlan kha caan a sem ruang ah maw kha viang cun a khin a kai maw kai ti kai thil za ten Jesuh cu van sunlawinak a tan i kanmah sawn kha vanmi ah in cangter na thiam maw sual man i a thi dingmi sawn kha ziang nangmah le keimah ai ah camsiatnak tuarin cross ah a thi tiah pathum a sim ti kha ron zoh ta mi thupi in thlun cu tikah Jesuh in thu a sut i Farasi pa hnenah cuti a si le mifir i an velhmi pa i a inn hnen cu zo so kha ka inn hnen zo so ti a sut ti cu cia le himi pathum a sim hnu ah ziang ti mifir i an velhmi pa i inn hnen cu zo so ti a ti hi pan ziang a ti amah a zaangfai a duhdawttu Jesuh in cutin va tuah ve aw himi te cutin va tuah ve aw timi kan lai min kan sermon i kan hloh ṭhehmi si kha ngai aw in thun Jesuh in a fialmi cu nangmah kha Samaria va cang aw ti lo na fiang maw cutin va tuah ve ti cu ziang mifir pa i an velhmi pa inn hnen cu ziang amah a tuam hlom e duhdawttu na fiang maw cuti a si ahcun hi pa i tuah dingmi cu ziang amah duhdawttu duhdawt ve kha amah duhdawt awk vekin a inn hnen cu zau amah rundamtu kha na inn hnen zau in thlun u kan camsiat ai i camsiatnak tuartu in duhdawt bik tu kha duhdawt ding a si thukam than rian cu ziang duhdawtnak hi ren ka timi a si cuti cun na inn hnen cu zau thei men Cuti si lo na inn hnen pa kha na inn hnen ruah le ziang la kha thong hin a tho le thong khat zam tul kan nih cutin va tuah ve aw ti kanmah Samaria mi ṭhai can kan tum ring Himi te hi poi zet mi in thun zaten Jesuh in Samaria cang ding in a fial lo. Na fiang maw? A si ahcun mifir an velmi cu nangmah le keimah ti. Cuti sile mifir pa i a duhdawt dingmi cu amah a rundamtu, amah a zaangfah a duhdawtu, a lo rundamtu zo, a lo rundamtu zo. Cuti si ahcun na inn hnen cu ziang. Curuah Jesuh fialmi cu ziang. Keimah hi i duhdaw aw na Pathian kha na thinlung zate na ruahnak zate in duhdawt aw la nangmah na duhdawt awk vekin na inn hnen duhdawt cu a bang aw ti Pathian sunglawi seh. In thlun u kan nih cu Pathian duhdawt hmaisa loin Samaria mi ṭha si kan tum. Samaria mi ṭha cu zo Jesuh kha kan in kha a hiam ka simi hi khampada ka siri pakhat a si a peng thu sim hi cu Samaria mi ṭha kha Jesuh i fial lo dan ve ti kan mah lam lam tla veng hnen tla Jesuh a ti ti keiman ka ti lo Bible i simmi si a fiang thiam maw nan kai nga maw amai in man nan kai alun amai nan kai le suak sal sa kho maw ka ka sim tha ngai lo chol chu hi kha sim fiang maw in thlung zaten cu ruangah Jesuh in nang khal cu vekin va tuah ve aw kha a inn hnen a sut ti cuti se cun mifir an velmi pa inn hnen cu zau amah a duhdawtu Farasi pa a duhdawtu kha zau Jesuh thotho nang lo duhdawtu te cuti a si ahcun nang khal cutin tuah ve tu cu ziang hi pa mifir i velhmi pa amah a rundamtu pa duhdawt vekin nang khal in na Pathian cu duhdaw ve aw a timi si Pathian sunglawi seh in thulu cu ruangah Pathian duhdawtnak in in uk hnu lawngah pastor a duhdawt thei member a duhdawt thei na fiang maw cu lo le cu ziang kan nih Kawlram tla phiat la khami si cu pastor te la kha kan ṭhan pei mawn ti Curuangah kan kawhhran ah kan dung te ka simi cu ziang si cozah hnaṭuan pin sin zau lu thing rero pawl i kawhhran upa hril nawn hlah u ka ti. Ziangah ka ti pastor la kha an pastor la kha kan ṭhan pei ṭhan lo ti an rel i pakhat pa in ziang a ti ṭhan ṭul sawm kan nih cozah hna kan ṭuan lai ah ni sarih sung zung kan kai pastor cu nipi zing vial ah sermon si fiang maw? Nan ka bak simi duhdawtnak kan neih lo dan lawm lam kha. Curuang tu ka simi kha ziang ati nan nan minister panga in ti ka kawhhran pali in duhdawt ngaingai tiah an cohlang pei maw? Pakhat asilole kan member pawl in te si lo maw? Hi kan pastor hi cun in duhdawt ngaingai tiah an khan sa pei maw? Simawk tu lo na thinlung ten ruat mai. Curuangah thu kaam thar i thupi bik cu ziang duhdawtnak na fiang maw? Cui duhdawtnak a mi nun a uk ahcun in thlun u duhdawtnak cu pek ah a cem. Duhdawtnak cu ziang Pathian in ziang a ti. Leilung a duhdawt tuk i a to huah hi ti ma? Ziang ti. A fapa neih sun peknak te lo duhdawtnak cu ziang a thi a lak si. Curuangah thukam thar ah kawhhran ah cun ziang si ziang vek hna an ṭuan kha le an pek kha le aw curuangah thukam thar peknak cu duhdawtnak cu na duhdawt thei zat in Pathian kha pe aw na fiang maw ṭhen ṭha ṭhen khet kher kher khal a ṭul lo na tluan deuh caan le ziang ṭhen ṭhen thum khal ret men na tu le na thlakhat la kha khal pek men fek fek a um lo ka timi si In thlun u. Tu cu duhdawtnak kan theih hmaisa lo ruangah kan fial awk rero kha le kan pe cuang lo. Na fiang maw? Member fee ka pek le tok ka thil en vui thotho ding ti vek ma. Ha cu tluk lom la min duhdawtnak theih rih lo cu ziang. Curuangah Malaysia pawl nan kawhhran pawl cu ziang. Ka thi pang le ti vek mai. Curuangah si hiti kan si ṭhe. Hong kha tawk rih seh. Kan cawl ding i cumi ṭhe le ziang tin thukam thar an pek ti malte ka sim ding i cumi ṭhe le thusu du nan um le kan su ta le ding. Ti le rawl hrang ah te tla van cam ta ding oh. Duhdawtnak khat kan Pathian leilung sem hlan ihsin duhdawtnak i khat na sinak kha profet san ah siseh, Moses san ah siseh, Abraham san ah siseh, thukam hlun ah na rak langhter i sikhalsehla Bawipa sual hrin kan si ruangah duhdawttu Pathian kan sungah na nung thei nawn lo i Kan sungin a cen sal theinak dingah Adam hrin kan sinak hmuahhmuah na taksa in phur in thukam thar cross ah na nem hnget i Jesuh nak i luang thisen ruangah Adam i kan sinak hmuahhmuah na thianfaiter i thosal nun ah thlarau i hrin salmi in cangter sunglawi ka ti hmin kan lo thangṭhat. Curuangah Bawipa kan hnenah simen nawn loin kan sungah Thlarau Thianghlim in na ceng i na dan thu pawl kan sungah Bawipa na ret di ruah lungawi thu kan lo sim. Leilung caan tawite kan nun sungah nangmah lo riantu kan si i nangmah duhdawtnak ruang i leilung ah riantu ṭha kan si theinak dingah famkim lo tai kan zirawkmi nang thlawn suahsak hra maw? Tanglami kan nunnak khal sungah kan lo hlan i kan taksa i ṭul poimawh mi duhdawtnak ruang in timlam sakmi ti le rawl thla kan hmang ding liam le heu tui hrangah hmang tui hrangah Bawipa thluachuah kan hmuh theinak dingah thluachuahnak thlaici a cang hram seh. Jesuh hmin lungawi thla kan cam ka Pathian. Amen.